예수 그리스도가 십자가에 흘리신 피로 이루신 영원한 속죄. 이 기쁜 소식을 온 세상에 전하며 올바른 신앙과 참된 구원으로 사람들을 이끄는 것이 목회자의 역할이다. 그러나 최근 잘못된 복음으로 타락해가는 기독교계. 많은 목회자들이 개혁의 필요성을 호소하고 있다. 그런 가운데 오직 성경을 중심으로 참된 복음과 올바른 신앙으로 돌아가고자 하는 목회자들의 목소리가 모이기 시작했다. 이에 CLF 총재인 기쁜 소식 뉴욕교회 박용국 목사, 키세베 아더 기통가 케냐 기독교 대표, 고프리다 은센둘루카 잠비아 종교부 장관 등 각국의 교계에 큰 영향력을 가진 목회자들이 동참하며 전 세계 규모의 기독교 지도자 포럼 CLF가 만들어졌다. (2017년 3월) 뉴욕에서 열린 첫 번째 기독교 지도자 대회 Christian Leaders Fellowship. CLF라는 명칭을 공식적으로 내세운 첫 번째 행사로 세계 47개국에서 목회자 750여 명이 참석했으며 현재 세계 각국에서 열리는 CLF의 초석이 되었다. 복음 강연과 아카데미, 심포지엄, 그리고 박옥수 목사의 강연을 중심으로 한 main conference. 특히 박옥수 목사의 강연은 정확한 복음과 하나님의 능력을 경험한 50여 년의 사역 간증으로 목회자들에게 실질적인 영적 삶과 올바른 사역의 기준을 제시했다. 이렇게 시작된 기독교 지도자 모임은 국경을 넘어 나라에서 나라로, 대륙에서 대륙으로 퍼지기 시작해 아시아, 유럽, 오세아니아 등 세계 여러 나라에서 크고 작은 규모로 열리기 시작했다. (2017년 10월) 홍콩에서는 최초로 제1회 CLF 아시아 컨퍼런스가 개최돼 아시아 17개국에서 목회자 1150여 명이 참석했다. 예의를 중시하는 유교 문화 등 동양적 사고방식 위에 저마다의 철학을 바탕으로 받아들여진 기독교. 하지만 이 행사는 목회자들이 자신의 생각을 내려두고 오직 성경만을 중심으로 신앙의 체계와 목회의 정의를 확립하는 자리였다. 2018년 3월 뉴욕에서는 CLF World Conference가 열렸다. 세계 35개국에서 모인 1000여 명의 목회자가 함께했고 이 중 많은 수의 목회자들이 자국의 동료 목회자들로부터 권유와 초청을 받아 참석했다. CLF가 점점 더 많은 목회자들에게 반드시 필요한 과정이자 turning point로 자리매김하고 있음을 시사했다. 이러한 열기에 힘입어 한국에서도 CLF가 성황리에 개최됐다. 2017년 하반기 마르틴 루터의 종교개혁 500주년을 맞아 서울에서 열린 CLF에서 성경으로 돌아가자고 외쳤던 전 세계의 목회자들. 이들의 외침은 2018년 5월 2018 박옥수 목사 성경 세미나와 동시 진행된 CLF로 이어졌다. 키세베 아더 기통가 케냐 기독교 대표, 고프리다 은센둘루카 잠비아 종교부 장관 등 세계 여러 나라의 대표급 bishop 500여 명이 참석한 가운데 참된 복음과 믿음의 삶을 주제로 한 심포지엄과 2018 세계 기독교 지도자 공동기자회견을 개최해 언론의 주목을 받기도 했다. 한편 남태평양의 섬 피지에서도 최대 기독교단인 피지 감리교가 기쁜 소식 선교회와 함께 피지의 복음화에 협력하기로 했다. 2016년 한국에서 열린 World Camp에 직접 참석해 기쁜 소식 선교회의 진실성을 확인한 피지 감리교. CLF의 목적과 방향에 공감하며 2017년 8월 MOU를 체결하고 다음 해 2018년 6월에는 피지 감리교 목회자들을 위한 CLF가 열려 피지 전역에서 목회자 600여 명이 참석했다. Here they preach the word of God, they preach the true gospel, and it's not about denominations, it's about the word of God. They're not preaching anything outside the word of God. Everything is from the word of God. I thank you, Dr. Park, for coming to Uganda, for loving Uganda, and for making sure that the people of Uganda are happy. We were very excited, we are very happy, and we want to bless God for you and to thank God for your life and your family and the entire ministry in Jesus' name. 많은 이들이 기독교계의 개혁과 변화를 이야기한다. 그러나 정확한 복음이 없는 이상 진정한 개혁은 이루어질 수 없다. 형식과 이론에서 벗어나 오직 하나님의 마음으로 행위와 노력이 아닌 은혜와 믿음으로 이루어지는 올바른 목회와 참된 신앙. CLF는 목회자들에게 이것을 가르침으로써 전 세계에 죄 사함을 얻게 하는 참된 회개를 전하고자 한다. 아침에도 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무 감사합니다. I'm so thankful to be able to be with you this morning 수많은 분들과 and with many people all around the world. 감사합니다. I'm thankful to the Lord that we are able to be together. Ever since I was young, I went to church. 보통 모태 신앙이라고 하죠. Typically, people say that 그냥 다니는 you lived in the church from the birth. 당연하게 So I thought 살아왔었는데 it was obvious that I believe in Jesus 어려운 일들이 and live in the church. But as I lived my life, difficulties arose. 원망만 하고 살다가 I lived my life complaining and resenting. 하나님의 말씀을 들으면서 But as I listened to 너무나도 Pastor Park's words, I saw myself changing a lot. 두려워하고 Before, when difficulties came, I was afraid, I had a hard time, I struggled. 의롭다함을 But in this heart of mine, God gave me 너무 감사하게 justification and perfection. So I'm thankful. 모두에게 그런 I will hope that this Bible seminar will bring the blessings of the forgiveness of sin and grace unto you. We'll begin with a prayer. 총연합 사무총장이신 The Secretary General of the Christian Union of Southern Ethiopia, Pastor Tesfaye Gabriel. I give great thanks to God. I am Pastor Tesfaye Gabriel. I am the president of the Christian Union of Southern Ethiopia. The Southern Christian Union has 56 different tribes that coexist. There are more than 10 million saints and many branches. 많은 지부를 두고 있습니다. 이런 곳에서 복음의 일을 할 수 있게 해주신 I am so grateful to God for allowing me to do the work of the gospel in a place like this. 더 감사한 것은 Another thing to be grateful for is that this time we were given the opportunity to work with the Korean Christian Association. I would like to thank Pastor Park for everything he does for the gospel. 하나님의 종께 크신 하나님의 축복이 넘치게 And I pray that the servant of God will be overflowed with great blessings of God. 복음이 아프리카 God is great. As the gospel spreads to Africa and all over the world, I am so grateful to God that in this time, 집회를 통해서 하나님 where the end of the world is near, it became an opportunity for those who were lost to return. Let us pray together. Our God the Father, who is holy and holy, that created heavens and the earth, I am grateful that God has raised up leaders in each era. One of them is Pastor Park. 분이 박 목사님입니다. Bless the ministry of your servant, and may he be filled with blessings in everything he does and his ministry towards the world. 바랍니다. Bless his family and church. Lord God, who presides over heaven and earth, may your servant's ministry be accepted by all the earth and all people and be made famous to each nation. 이들에게 받아들여지고 We as servants also thank God for giving us this opportunity to preach the gospel with the pastor. 함께 복음을 전할 수 있는 이런 기회를 주신 하나님 May your good hand be with the pastor today as well, so that the country is blessed. May you bless what he does. 나라가 복을 받고 I pray that you will give overflowing blessings throughout Africa and the countries 전해진 나라들 곳곳에 넘쳐나는 복을 주시고 where the gospel has been preached, and that you may open up a new and vast path of the gospel. Thank you for always listening to our prayers. 나사렛 I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. 네, 감사합니다. Thank you. 또 에디오피아 남부 지방을 가봤는데 I've been to southern Ethiopia. 예수 그리스도를 찾고 하나님을 Many saw God and believed God. 갔던 모임은 The meeting that I went to, 청년 지도자들이 모이는 the youth leaders 약한 150 gathered. 명의 There were about 150 youth leaders who were going to be pastors. 받고 달려나가고 싶어하는 그런 지도자들이었습니다. And these were the leaders who were waiting for the calling of God. While preaching the word for 5 hours, 계셨던 분들이 죄사함을 most of them there received salvation, and I saw them rejoicing. 어느 나라든지 In Ethiopia and in other countries, they are waiting for the gospel, and when I see that God is working, I'm so grateful. 저희 At this hour, 아프리카 시온의 제자 감리 the Methodist Episcopal Church of Zion, Pastor Bernardo will give us a short message. Eu sou o Reverendo Bernardo Ngunza, da Igreja Metodista Episcopal Africana Sião, em Angola. Eu estou presente para dar uma explicação e convidar as pessoas a participarem no seminário bíblico com o pastor Lucas Park. Eu comecei a participar nos CLFs com o pastor Lucas Park no ano de 2020 e percebi através da sua ministração e também das leituras dos livros produzidos, feitos pelo reverendo Lucas Park, e um deles fala de justificação e fé, e percebi que a pessoa, quando é salva, essa pessoa, portanto, deixa de ser pecadora, e tal como tem sido dito outrora nas informações teológicas por onde eu já passei, que a pessoa salva continuava sendo pecador, mas o pastor Uxo Park faz saber que não é assim. A pessoa salva passa a ser santo, justo e perfeito, e, no entanto, através dos livros lidos, através dos CLFs e também sendo agora estudante de teologia a partir desse ano 2021 para ter o seu termo 2022, percebi que essa informação teológica é verdadeira e essa informação teológica é a mais acertada, e eu estou de facto descansado porque percebi agora que o salvo é uma pessoa que é justa, uma pessoa santa, uma pessoa perfeita. E eu estou convidando as pessoas a participarem para perceberem com profundidade este ensino muito salutar e que nos leva a ter descanso no Senhor Jesus. Muito obrigado e espero a vossa presença. Thank you. 여러분 혹시 키리바시라는 나라에 대해서 들어보셨어요? Have you ever heard a country named Kiribati? 아주 작은 It is a country comprised of small islands in South Pacific. I've been there. This is a small country, and in a difficult environment, people live there. When I first went there, and I wonder, wow, people can live in here. And not too long ago, I received a video from the missionary there as the gospel was preached, and many students and many people were happy. When the missionary went there first, they asked, "When does your contract expire?" Many missionaries come, but they only stay for a short period of time. But our missionary, he gave everything there, and while preaching the gospel, there's ceaseless works of the gospel. So from Kiribati, they sent us a testimony. Pastor Baranite Kirata, the president of Kiribati Protestant Church. I greet you all, friends, on this very special occasion from the Pacific Islands of Kiribati, and especially from the Kiribati Protestant Church. and all its members, of which I am their leading pastor. My name is Baranite Kirata, and it's a high privilege for me to be able to talk to you all on this occasion, on this very prestigious time when we can talk with each other on this prestigious occasion and time together. A World Online Conference on Bible Study with Pastor Park is something we all look forward to. It is a time for us that we expect to be able to be led and to be nourished by such a wonderful and esteemed leader, and the way he expounds the scripture to us. So I believe that a time like this will be quality time. I am reminded of my time when I attended the CLF conference in South Korea a few years back. Rereading the Bible or the scripture is that which everyone likes and looks forward to. Because when we are able to reread the Bible with new eyes, with new lenses, then the scripture will become alive. The way that Pastor Park has led the conference which I attended in Korea, opened up my eyes to the way scripture should be read. I am grateful that this time is going to be repeated again by such a leader as Dr. Park. We grew up in Kiribati with a tradition that is built into our families, where every day we wake up in the morning and the whole day we seem to be carrying our loads of sins. In the evening, when the family comes together for prayer time, my dad always said, what is it to confess for today? What is it that each of you, will confess to God that you have erred, that you have gone astray, that you have sinned? And so we begin to share our shortfalls. And by doing that, we feel okay. Then the next day will be another time of carrying sin, correcting sin the whole day. And in the evening, time to confess. It goes on and on and on. I traveled to Korea at that time. And I remembered I said I traveled to Korea with 2 bags. And then I started sharing, listening, I started listening to Dr. Park. Sin, our sins are forgiven on the cross. And forever we are cleaned, we are now righteous, because Christ has paid the price once and for all. So, indeed, from Korea, I left my other suitcase of carrying sins every day. And I became a new person. I became a new man. And the whole of my approach to the Bible has changed. The way I teach my students now has changed. Christ has paid all of our sins, and we are righteous all our lives. So I say to you, my friends, time like this, even though we are separated far away from each other, listening to an esteemed leader like Pastor Park will be quality time, when we will rediscover and rediscover what the Bible is talking to us. Very much alive in our hearts and very much applicable to all the situations we face each day. To that I pray that this conference will be fruitful. This conference will be a time together where we share and listen to each other. May God bless you all. At this hour, we will listen to the praises of the Gracias Choir. The choir, from the beginning, wherever the gospel is being preached, they always sing praises together. Each member received the forgiveness of sins, and they have given their lives to the gospel. So God gave them beautiful voices, and with the gratitude they have, they are touching many people's hearts. We will listen to their praises. Richte mich Gott und führe meine Sache wider das Unheilige vor. Und errette mich von dem Falschen und bösen Leuten. Denn du bist der Gott, du bist der Gott, meine Stärke, warum verstößest du mich? Warum lässt du mich so traurig gehen, wenn mein Feind mich drängt? Sende dein Sende dein Stimme und meine Verständigkeit zu deinem heiligen Berge und zu deinem Wohnung und zu deinem Lass ich hineingehe zum Altar Gottes, zu dem Gott. Dass ich hineingehe zum Altar Gottes, zu dem Gott. Der meine Freude und Wonne ist. Der meine Freude und Wonne ist. Und dir Gott auf der Hand. And winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above. Join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Thank you. These were beautiful praises by the Gracious Choir. Many people go to church 10 years, 20 years, 30 years, and yet there are many people who are not freed from the chain of sin. That is why we have the Bible seminar and the main speaker through the Good News Theology School. He's training many pastors and people who want to be pastors to live by faith. I hope that this gospel will be preached widely, and through the pastor's sermon, I hope that you can also be free from the chain of sin. Let us introduce you. 여러분 안녕하십니까? Hello everyone. Ye nɔviwo medo gbe na mi katã. 저녁 같이 이야기할 수 있는 얼마나 감사한지 모르겠어요. I'm so thankful that we can speak together with the Word of God. Eye meda akpe geɖe be mía katã aƒo ƒu aƒo agblɔ Mawu ƒe nya kple Mawu ƒe nya yi ke le mía ŋgɔ la. God made the heart inside. Mawua ewɔ edzi ɖe mí amegbetɔwo 하나님의 me. 마음을 받을 하는 마음과 하나가 되면 When our hearts receive the heart of God and become one with the heart of God, Eye ne míaƒe dzi xɔ Mawu ƒe dzi eye wòva wɔ ɖeka kple Mawu ƒe dzia, 삶을 하나님 같이 이끌어가고 있는 그게 너무 놀랍습니다. then the heart of God that flows within us leads our lives to live with one with God, and that's amazing. Eye ekema ne míaƒe dzi ma yi ke wole mía Mawu ma ƒe dzi ke le mía me ekema etsa kple Mawu ƒe dzi wɔ ɖeka. Togbɔ be míexlẽ Biblia ɖeka ma ke ko hã. read the Bible with the heart of God, it looks completely different. Eye ne xlẽ Biblia la kple Mawu ƒe dzia, ekema eto vo sãa. 가룟 유다 같은 예수님의 제자지만 예수님을 팔 수 있는 그런 사람으로 변화가 됩니다. On the other hand, if you're led by Satan, just like Judas Iscariot, even though he was a disciple of Jesus, you can become a person that betrays Jesus. Eye le go bubu ma, ne Mawu kplɔa, ne Abosam ƒe dzi ge ɖe eme abe leke wòkplɔ Yuda Iskariɔta, ekema woawoe va nye ame yi ke tsitre ɖe Mawu ƒe nya ŋu. Egbe la míaxlẽ Mawu ƒe nya le Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta wuiadelia me. From Leviticus chapter 16, Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta wuiadelia. 장을 찾으시고 please open to Leviticus chapter 16. Meɖe kuku míaxlẽ míaʋu Biblia yi ɖe Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta wuiade. 11절 말씀부터 읽겠습니다. We'll read from verse 11. Míaxlẽ tso kpukpui wuiɖekɛlia. 아론은 자기를 위한 속죄제 수송아지를 드리되 자기와 근속을 위해 속죄하고 자기는 그 속죄제 수송아지를 잡고 And Aaron shall Eye emegbe Aron nahe eƒe nu vɔ̃ vɔsa nyitsu la vɛ eye wòalé avɔ na ye eya ŋutɔ kple eƒe aƒe eye wòawu eya ŋutɔ 분노를 취하 여호와 ƒe nu vɔ̃ vɔsa nyitsu la. 피운 불을 그것에 채우고 또 두 손에 곱게 간 향기로운 향을 채워가 장 안에 들어가서 Eye wòatsɔ sonu aɖe dzoka xɔxɔ le vɔsamlekpui la dzi le Yehowa ŋkume eye wòa eye wòaku dzudzɔdonu si wotsɔ ati atike ʋeʋẽe wɔe eye woa wotoe meme la asiʋlo eye eya xɔmetsovɔ la godo eye wòakɔ dzudzɔdonua ɖe dzo la dzi le Yehowa ŋkume eye ne dzudzɔdonu la ƒe dzudzɔ bla nutsyɔnu si le nubablaɖaka la dzi la ekema maku o. 편에 뿌리고 또 손가락 그 피를 속죄소 앞에 일곱 번 뿌릴 것이며 Wòatsɔ eƒe asibide ahlẽ nyitsu la ƒe ʋu ƒe ɖe ɖe nutsyɔnu la dzi eye wòatsɔ eƒe asibide ahlẽ ʋu la ƒe ɖe ɖe nutsyɔnu la ŋgɔ zi adre. 그 피를 가지고 장 안에 들어가서 그 수송아지 피로 행함 같이 그 피를 행하여 속죄소 위와 속죄소 앞에 뿌릴지니 Eyome wòawu dukɔ la ƒe nu vɔ̃ vɔsa gbɔtsu la atsɔ eƒe ʋu asa xɔmetsovɔ ava xɔmetsovɔ la godo eye wòawɔ eƒe ʋu abe ale si wòwɔ nutsyɔnu la dzi kple nutsyɔnu la ŋgɔ. 하고 또 그들의 부정한 중에는 회막을 위하여 그리할 것이요 Eye wòaɖe nu vɔ̃ ɖa le kɔkɔeƒe la ŋu le Israelviwo ƒe numakɔmakɔwɔwɔwo kple vo siwo katã woda hewɔ nu vɔ̃ la ta eye alea wòawɔ Mawu ƒe agbadɔ si le wo gbɔ la woƒe numakɔmakɔwɔwɔ dome la hãe. 회중을 속죄하고 나오기까지는 누구든지 회막에 있지 못할 것이며 Ame aɖeke manɔ Mawu ƒe agbadɔ la me ne eyi ɖe eme be wòalé avu le kɔkɔeƒe la me o va se ɖe esime wòado go ale wòalé avu na eya ŋutɔ kple eƒe aƒe kpakple Israel ƒe aƒe blibo lae. 앞 단으로 나와서 그것을 위해 속죄할지니 곧 그 수송아지 피와 염소의 피를 취하고 단 귀퉁이 뿔들에 바르고 Ne edo la, wòate ɖe vɔsamlekpui si le Yehowa ŋkume la ŋu eye wòaɖe nu vɔ̃ ɖa le eŋu. Wòaku nyitsu la ƒe ʋu aɖe ɖe kpakple gbɔtsu la ƒe ʋu aɖe ƒe ɖe asisi ɖe vɔsamlekpui la ƒe dzowo ŋu godoo wòava kpe. Eye wòatsɔ eƒe asibide ahlẽ ʋua ƒe ɖe ɖe edzi zi adre eye wòakɔ eŋu tso Israelviwo ƒe numakɔmakɔwo wɔwɔ me awɔ kɔkɔe. Míxlẽ va se ɖe kpukpui wuiasiekelia. Ne míxlẽ Biblia, eye nye menya game wòle be madzudzɔ o elabena eyi dzi kple enya xɔasi geɖewo. 얼마나 감사한지 말로 다 할 수가 없습니다. How thankful I am that God has given us such precious words of the Bible to us. Eye ale meda akpe geɖe be Mawu tsɔ ma ƒe nya xɔasi sia na ma nye mate ŋu agblẽ kple enya ɖeɖe ko o. When we discovered the heart of God inside of the Bible, Eye ne míva de dzesi Mawu ƒe dzi ke le Biblia la mea, then the heart of God begins to flow inside of us. eye ne Mawu ƒe dzia etsa le míawo hã míaƒe dzi mea, Then the heart of God and our hearts become one. eye ekema Mawu ƒe dzi kple míaƒe dzi ava wɔ ɖeka. My thoughts become one with the thoughts of God. Eye míaƒe susu kple Mawu ƒe susu va wɔ ɖeka. God's thoughts become one with your thoughts. Eye nye ƒe Mawu ƒe susu hã kple woƒe susu ava wɔ ɖeka. And what amazing blessed life that turns into. Eye esia aleke wònye dzidzɔkpɔkpɔ yayra ƒe agbe yi ke esia va trɔ zui ma. 출애굽기 25장에는 속죄소에 대한 이야기. Yesterday evening we talked about mercy seat Eye and talked about in Exodus 25. eye etsɔ eva yia meƒo nu tso Mawu ƒe vɔsamlekpui, Mawu ƒe nubabla amenuve zikpui la ŋu. Sins by the blood of Jesus, I started to read the Bible. Eye gbãgbãgbã yi ke mekpɔ nuvɔtsɔtsɔ ke le Biblia la me vɔa medze Biblia la xlẽm. 9살 때였어요. Eye gama ma nye 1962, gama mae mexɔ ƒe wuiasieke. 그냥 성경이 마음 안에서 머리 그리워 그려지면서 윤곽이 나타나기 시작하는데 But as I read the Bible, the illustrations of the Bible began to form in my heart, and I was able to see the structure. Ta esi mexlẽ Biblia la, ekema Biblia ƒe nyawoa, wo katã va ƒa ɖe nye ƒe dzime eye meva de dzesi Mawu ƒe atinu yi ke le Biblia la me. Bible one by one began to amazingly change my life. Eye Mawu ƒe nya yiwo ke le Biblia la me ɖekaɖeka edze nye ƒe agbe trɔm eye medze sɔleme dem tso keke ɖevime ke. 후에 우리나라는 굉장히 가난해졌고 And after the Korean War, Korea was very poor. Eye le Korea ƒe aʋawɔwɔ la megbea, Korea wova da he ale gbegbe. People who had no food to eat. Eye ame geɖewo nye ame siwo nuɖuɖu mele wo si woaɖu o. And I too, when I was young, went through a lot of hunger. Eye nye hã yi ke menɔ ɖevi sue mea, me meto dɔwɔame geɖe me. 없는 음식 배만 뻥그렇고 양쪽 팔, 다리 가늘고 팔이 가는 그런 나를 자주 보곤 했습니다. And when I look at myself when I was young, I was very thin, except I had my belly popping out and my Eye tso nye ƒe ɖevi ma, eyi ke mekpɔ ɖokuinyea, me mebla ale gbegbe nye ƒe ƒodo koe ƒo ɖe dzi eye nye ƒe afɔwo katã le lɔbɔe ko elabe nuɖuɖu mele menye o. Eye ne mazɔ kple nye ƒe xɔlɔ̃wo ne zã doa, ekema mayi ɖe amewo ƒe aƒogblewo dzi ava fi agblewo kple nuɖuɖu bubuwo. Eye ga zi geɖea me fifi. 그때 저는 교회 가 기도회 참석하는데 And early in the morning, I would go to the church's early morning 어제 prayer 지은 service. 죄를 Eye le ŋdikanya ƒe subɔsubɔ maʋu do ayi ɖe gbedoxɔ me. Pray sincerely for the day before's sins to be Eye forgiven. ma ado gbe ɖa nukwaretɔe be nye ƒe nu vɔ̃wo katã yi ke mewɔ nu atsɔe akem. And I would pray again, God, help me not to sin today. Help me not to Eye magado gbe ɖa be Mawu kpe ɖe ŋunye bena magawɔ nu vɔ̃ egbe, kpe ɖe ŋunye be magazɔ kple nye ƒe xɔlɔ̃wo o. my friends again. Eye gake ne megaɖu fia nye nuɖuɖu vɔa, magayi agayi ɖe nye ƒe xɔlɔ̃wo gbɔ. 예수님 내 죄가 무척히 씻어진 사실을 깨닫게 됐어요. But one day, amazingly, I came to realize that my sins were washed as white as snow. by Eye gake gbe ɖeka nukutɔe la meva de dzesi be nye ƒe nu vɔ̃ la wokple fu tititi to Kristo ƒe ʋu la me. I said I'm a sinner. Eye gasia game ke mayi ɖe Mawu gbɔa, magblɔ na be nga Mawu nu vɔ̃ lae menye. Telling me you're righteous. Eye Mawu hã le gbɔgblɔm na be nga ame dzɔdzɔe nenye. My sins no more. Eye Mawu be yi meɖo ŋku nye ƒe nu vɔ̃ akpɔ o. As I read the Bible, Eye esi mexlẽ Biblia la, my life started to change. eye ɖekaɖeka nye ƒe agbea edze tɔtrɔm. 교회 나가서 목사님 설교를 다 듣고 있는데 And then I continued to go to the church and listen to the pastor's sermon. Eye megayi dzi nɔ sɔleme dem nɔ ma sɔfo ƒe mawunya la sem. 죄인이라고 그랬습니다. Surely my sins have been forgiven by the blood of Jesus, but the pastor said that he's a sinner. Eye nyateƒea nye ƒe nu vɔ̃ lawo tso katã kem to Kristo ƒe ʋu la me ke sɔfo be nuka nu vɔ̃ la koe ganye. Míaƒe nu vɔ̃wo tsɔe ke mí xoxo. 이야기를 했어요. And to the youths that I was with, I told them we have to get our sins forgiven. I Eye asked them. sɔhɛwo ke mele kpli woa, megblɔ na be míaƒe nu vɔ̃wo la ale be míakpɔe be woatsɔ ake mí. And after about a month of this, the pastor began to ostracize me. Eye le ɣleti ɖeka megbea sɔfoa edze yonyeme tim. And back then, they looked at me as a troublemaker. Eye tso gama amewo kpɔm be abe ame yi ke nye kuxi gã aɖe wɔla ene. 이야기를 했어요. One day, I told my oldest sister sincerely that my sins were all forgiven. Eye gbe ɖeka megblɔ na nɔvinye nyɔnu tsitsia be nye ƒe nu vɔ̃ katã wotsɔe kem. Eye nɔvinye gblɔ nam bena ɔkso. How did this happen to you? Eye ale esia va dzɔ ɖe dziwò ma. 믿음을 가지면 겸손해져야 돼. If you have faith, you should be humble. Ne xɔse le asiwòa, ele be nabɔbɔ ɖokuiwò. 고개를 숙이는 법이야. The more the crop ripens, the more it bows down. Eye nenye be enukuwo woɖi le ati dzia, nenema wobɔbɔ ɖe anyi ma. Even the pastor says that he's a sinner. The elders humbly say that they're sinners. Sɔfowo kura gblɔ be wonye nuvɔ̃wɔlawo, hamemegãwo hã be nuvɔ̃wɔlawo koe wonye. How arrogant of you to say that your sins are washed away. This is Aleke wònye nonsense. dodo ɖe dzi, ame ɖokui dodo ɖe dzi nagblɔ be nuvɔ̃wo kplɔe ɖa? Ɛ? Esia nye ɖokui dodo ɖe dzi. Nu kae dzɔ ɖe dzi o? 성경을 보면 Ta nya aɖeke mele magagblɔ o. Gake ne mexlẽ Biblia ya, 죄가 씻어진 게 사실이야. Clearly, it was true. My sins were forgiven. nyateƒe me la, nye ƒe nuvɔ̃a wotsɔe kem. 속죄소에 대한 이야기를 했는데 And yesterday, I spoke mostly about the mercy seat. Eye etsɔe va yi la, meƒo nu ku ɖe amenuveve zikpui la ŋuti. 돌판을 법계 안에 집어넣고 뚜껑으로 덮는 그걸 가지고 속죄소. And so, what is the mercy seat? They got the tablets of stone, the Ten Commandments, placed it inside of the ark, and covered it with. Ta nu ka nye amenuveve zikpui la? Eya nye ese woawo yi ke wokɔ tsɔe wodɔe wode amenuveve zikpui ɛ aɖaka la me eye wotu nunu kple amenuveve zikpui la. 천사 날개 이렇게 들고 있는 것도 있는데 There are some ones where the angels are upright with their wings up like this. Eye foto aɖewo lia wowɔ nubablaɖaka la kple eƒe nutunua gake ɖewo lia wowɔ be mawudɔla tsitre ɖe tame ko. Pretty biblical. Gake eya ɖe fia me la eya ele Biblia ƒe ati nu. 그 속죄소를 덮어라 날개로 덮어라. The Bible says that the angels, they stretch their wings to cover up the mercy seat. Eye ke eye Biblia bena kerubiawoa wokɔ wo ɖokuiwoa wofe wo nɔewo ŋkume kple ŋkume wotsɔ nu tsyɔ nu dzi eya nye ame ɖe ƒe zikpui la. It means the law is no longer necessary. Yi ke fia ɖe bena azɔa esea megahiã o. Open up the law again. Megaʋu esea dzi kpɔ azɔ o elabena 율법을 주실 때 출애굽기 19장에서 이스라엘 백성들에게 말씀하셨어요. Because when God gave the law in Exodus 19, he spoke to the Israelites. Elabena game ke Mawu tsɔ esea na le Mose ƒe agbalẽ evelia ta wuiasiekelia ma eƒo nu na Israelviwo. Eye be ne miwɔ ɖe se siawo dzi katã dzia miakpɔ yayra eye mianye nunɔlawo gã nam eye miakpɔ Mawu ƒe amenuveve. But if you break them, Gake ne mida le se la dzia curse is upon you. ekema fiƒode ava mia dzi. How did the Israelites reply? Eye aleke Israelviwo ɖo ŋui ma? We will keep and do all the words of the Lord. Eye ebe nu sia nu ke Yehowa Mawu gblɔ la míawɔe. 범할 때마다 그 불법 율법이 저주를 받고 멸망을 당했어요. From then on, the Israelites, whenever they would sin and break the law, curse and death came upon them. Ema ta tso gama me dzia gasi me ke Israelviwo woawɔ da ɖe ese la dzia ekema fiƒode kple ʋɔnudɔdrɔ̃ eva wo dzi. 교류를 하나님 사이에 교류를 하는 거 원치 않아요. God did not want to place the Ten Commandments between himself and man and have a relationship through that Eye law. Mawu medi be ne yeatsɔ ese la de amegbetɔ kple eya Mawu dome ne kadodo nanɔ woawo dome o. Míawo nye ame siwo wɔ nu vɔ̃ yi ke matɔ axlẽ o. Eye le se la mea nublanuikpɔkpɔ aɖeke meli o. Ele be woaƒo fi ade ame sia ame. Eye ele be ame sia ame natsrɔ̃. 법으로 우리와 관계를 갖기 위해서. God did not want to have a relationship with us man through the law. Eye Mawu medi be míado ka kple mí amegbetɔwo to ese la me o. Supposed to be cursed and destroyed. Eye míawo nye ame yiwo ke mídi ehiã be míatsrɔ̃ eye míaxɔ fiƒode. 언약을 준비하셨어요. And like I said yesterday, God prepared the new covenant. Eye abe ale megblɔe va yi etsɔ va yi na Mawu dzra nubabla yeye aɖe ɖo na mí. 복을 받고 저주를 받는데 And so the law, depending on how you do, you'll be blessed and cursed. Ta ese la eku ɖe aleke ewɔ ɖe dzia aɖee fia be akpɔ fiƒode loo alo akpɔ yayra. Who could keep the laws, therefore everybody has to be cursed. and Eye gake hã la ame aɖeke mele ke te wɔ ɖe seawo katã dzi o ta ele be ame sia ame nakpɔ fiƒode eye ne woatsrɔ̃. And God, who loves man so much, Eye Mawu yi ke lɔ̃ amegbetɔwo ale gbegbea. 멸망받길 원치 아니하셔서 through the law, God did not want man to be cursed and destroyed. Eye to ese la ma Mawu medi be amegbetɔa nakpɔ tsɔtsrɔ̃ eye ne wòakpɔ fiƒode o. 1장 31절 이하에 말씀하셨어요. And that's why he made a new law, so says God in Jeremiah 31. Eye esia ta wòwɔ nubabla yeye na mí le Yeremia ta 33 kple 31 eye Mawu ɖee fia. Thus saith the Lord. Ale Yehowa Mawu gblɔ nye si. 이스라엘 집과 유다 집에 새 언약을 세우리라. Behold, the days come, saith the Lord, I will make a new covenant with the house of Israel. Eye be kpɔ ɖa ɣeyiɣi gbɔna yi ke mabla nu yeye kple Israel ƒe aƒe kple Yuda ƒe aƒe. Eye kpukpui 32. Thus saith the Lord, Eye ale Yehowa gblɔ nye si. not according to the covenant. Eye manɔ abe nu si mebla kple wo fofoe la ene o. Afi ya le nu ƒo tso nubabla yeye ŋuti. This covenant is unlike the first covenant. Ta nubabla sia eto vo sãa wu nubabla gbãtɔ la. 다른 날 세운 그 언약 십계명 그 같지 않다. Not according to the covenant that I made with Eye manɔ abe nu si mebla kple wo fofowo le gbe si gbe me le woƒe alɔnu be makplɔ wo tso Egipte ene o yi ke nye se woawo o. Nu ka ta? Because in the Bible, Romans chapter 3, verse 19, Eye elabena le Biblia me Romatɔwo ta 3 kpukpui 18. it says, Therefore the law saith to them who are under the law, Eye ebe elabena nu sia nu yi ke se la gblɔ la eto nene ame siwo le se la te. that every mouth may be stopped and all the world may Be ame sia ame ƒe nu natsi te eye xexeme blibo la katã nanye fɔɖila na Yehowa Mawu. Ta nɔviwo mabia mi biabia ɖeka. 생겼습니까? 범죄가 먼저였습니까? 법이 먼저 생겼습니까? Everyone, which came first? Did the sin come about first or did the law come Ta about nɔviwo ekae va gbã? Ese lae va gbã loo alo nu vɔ̃e va gbãa? 죄가 먼저예요. Did sin come first? Nu vɔ̃e lae va gbã loo. 죄가 먼저지요. Yes, sin came first. Eye nu vɔ̃a eyae va gbã. 있기 때문에 간음하지 말라는 법이 생기고 Because there was people committing adultery, they made the law, do not commit Eye adultery. elabena zi gbe ɖeka amewo le ahasi wɔm ta wowɔ ese la be mègawɔ ahasi o. There's people who lie, that's why they made the law, do Eye not amewo nɔa aʋatso kam esia ta wogblɔ bena mègaka aʋatso o. Because there are people who steal, they made the law, do not Eye steal. elabena amewo nɔ fifim esia ta woŋlɔ ese la be mègafifi o. 하는 법이 뭐 생깁니까? If there's nobody who commits adultery, why would you need the law? Eye ne ame aɖeke me mewɔ ahasi o, nu ka ta ese aɖe hiã be woagblɔ be mègawɔ ahasi o. If somebody says, hey, don't lie, Eye ne ame aɖe gblɔ be hey mègaka aʋatso o. mean do not lie. Eye mefia be mègaka aʋatso o. Egɔme nye bena eka aʋatso, mègaka aʋatso o. Did I lie? Zi gakame meka aʋatso o. Eye ale wòyina ema me nenema wa. Eye mègawɔ ahasi o. I didn't commit Eye adultery. mewɔ ahasi o ɖe. Nu ka ta mewɔ ahasi ɖo? 간음하지 말라고 했을 때는 So by the time when you say do not commit adultery, 간음하지 Ta game ke nagblɔ be mègawɔ ahasi oa? 했기 때문에 간음하지 말라는 법이 생깁니다. why do they make the law do not commit adultery? Because people have already Eye committed nu ka ta wɔ ese la gblɔ be mègawɔ ahasi o elabena amewo nye ame siwo wɔ ahasi xoxo. already stolen, they make the law do not steal. Eye zi gbe ale si amewo fina fi ta woŋlɔ ese la be mègafifi o. People lied already, they say Eye elabena amewo ka aʋatso xoxo esia ta wogblɔ bena mègaka aʋatso o. there's the law, do not commit adultery. Eye togbɔ be ese la li be mègawɔ ahasi o hã la, Nobody on earth ever committed adultery. eye ne ame aɖeke meli le anyigba ya dzi wɔ ahasi o la, The law is useless. eye ekema ese ma enye dzodzro. Even though the law says do not steal, Eye togbɔ be ese la gblɔ be mègafifi o hã la, nobody ever stole. eye ne ame aɖeke mefifi oa, Then why would you need eye that ekema nu law? ka ta ese ma hiã ɖo? Ekema ese ma hã enye dzodzro. 법이 인해서 이미 간음을 했다는 얘기입니다. So when the law that says do not commit adultery Ta ne ese la gblɔ bena mègawɔ ahasi o, ekema efia bena awɔ ahasi xoxo. Eye ne ese la mègawɔ ahasi oa, nu ka ta wògblɔ be mègafifi o? Why did it say do not lie? Eye nu ka ta ese la be mègaka aʋatso o? 했기 때문에 그런 것입니다. Because people have already sinned. Eye elabena amewoa woka aʋatso xoxo. Person who has sinned, eye ame sia ame ke wɔ nu vɔ̃a. 간음한다고 죄인이 아닙니까? and if he does not commit adultery from that point on, Eye ne amea mewɔ ahasi oa, eye ekema he is still in the eye meganye nu vɔ̃ la, eganye nu vɔ̃ la ko. 죄인입니다. Even though he does not sin from that point on, he's Eye already a eye sinner. togbɔ be tso gama me dzi hã mewɔ nu vɔ̃ hã la, gake ame ma nye nu vɔ̃ la xoxo. 으로 하나님과 우리 관계를 가지면 That's why if God has a relationship with us, man, Esia ta ne Mawu wɔ kadodo kple mí to ese la mea, because we've already done evil and elabena zi sinned, gbe ale si mí nye- míwɔ nu vɔ̃ɖi eye míwɔ nu vɔ̃ ta, we must receive curse eye and ele be míaxɔ fiƒode kple tsɔtsrɔ̃. 가지고 우리하고 같이 맞서길 원치 않아. That's why God did not want to face us through that Eye ema law. ta Mawu medi be míado ka kple mí to ese la me o. 의로 그의 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없느니라. Therefore, by the deeds of the flesh, there shall therefore by the deeds of the law. Eye esia eya ta to ese la ƒe dɔwɔwɔwo me la, womatso afia na ŋutilã ɖeke le eƒe ŋkume o. 하심을 얻을 육체가 없다는 거예요. Saying that by the deeds of the law, there shall Eye ele no gbɔgblɔ bena flesh be to ese la ƒe justified in dɔwɔwɔwo me his la, sight. womatso afia na ŋutilã ɖeke le eƒe ŋkume o. 죄를 범했기 때문에 No matter how much you keep the law, because you've already violated the law. Eye aleke kee nèwɔ ɖe sea dzia, wonye ame ke da le sea dzi xoxo va yi. Flesh can be Esia ta le sea ƒe dɔwɔwɔwo me la, womatso afia na ŋutilã ɖeke le eƒe ŋkume o. God loved man. Eye gake Mawua elɔ̃ amegbetɔ. And through my ministry, I feel it so strong. Eye to nye ƒe Mawu subɔsubɔdɔ ya wɔwɔ me, meva de dzesi sesẽtɔe. 죄인인 걸 깨닫게 하기 위해서 율법을 주셨고 God gave us the law so that we would commit sins and let us realize that we are sinners. Eye Mawu na mi ese la bena míawɔ nu vɔ̃ eye míadze si bena nu vɔ̃wɔlawo míenye. 우리가 그 어제 이야기한 이야기대로 선한 사마리아인의 이야기에서 And so you trying to keeping the law, just like we talked about yesterday about the Good Samaritan. Ta wòe ke le agbagba dze be yeawɔ ɖe sea dzi abe leke mígblɔe tso eva yi ku ɖe Samariatɔ la ŋutia. 웃기는 이야기지요. It's so laughable. So many people are trying to become like the Good Samaritan. Eye enye nu konya ale gbegbe bena ame geɖewo le agbagba dzem be woanye Samariatɔ la ene. Kristo be yina va wɔ nenema. Do you know why Jesus said that? Enye susu yi ta Kristo gblɔ nya ma ɖoa? Wò yina va tee kpɔ. See, you can't. Akpɔe bena yi mate ŋui o. You'll see you are unable. That's what you Akpɔe should bena ŋutetea mele asiwò wòava dze de The dzesi. reason God gave the law Susu yi ta Mawu tsɔ ese la na. 깨닫게 하는 그 목적만을 위해 주셨습니다. is only for the purpose that through the law is the knowledge of sin. Eye kple taɖodzinu ya nye bena elabena tso se la mee nu vɔ̃ ƒe sidzedze la No dzɔ matter how tso. much you keep the law from now on, Ta aleke kee ne nèwɔ ɖe sea dzi tso fifi yina, me ema meklɔ ƒe nu vɔ̃ la ɖa o. Nu vɔ̃ ƒe fetua nye ku. through the law, when we realize that we're sinners, Eye elabena to ese la me ne mi de si be mi nye nu vɔ̃ la wa. 그러면 너 이제 땅속에 들어가 있어. now sin, you remain buried. 그래 Eye ekema le nu vɔ̃ ma ekema He woɖi put o. them in the ark. Esia ta Mawu gblɔ mikɔ mikɔe de aɖaka la me. So that you can no longer see the law anymore. Eye ekema ese la womagakpɔe agakpɔe o. Ekema tsɔ eƒe nutunua kɔ tu enu sesĩe. 이제 그 이스라엘 그 히브리어 된 성경에는 속죄소라고 어, 말합니다. That lid in the Hebrew Bible is called the redemption seat. Eye nutunua le Hebrigbe mea woyɔe be nuka xɔxɔmavɔ ƒe zikpui la. And in the English Bible, it's called the mercy seat. Ke le yevugbe mea woyɔe bena amenuveve zikpui. 그 킹제임스 버전이나 Revised Standard Version이나 이런 버전은 그렇지 않는다. 한 성경은 And so the King James Version, the Revised Standard Version, they say this, but there's one version of the Bible. Eye le King James Version mea wogblɔe ale gake Biblia ƒe version bubu aɖe li. Woawo meyɔe be mercy seat o. Ke ɖeko wogblɔ be nutunua ko. That one version of the Bible calls it a lid. Eye Biblia aɖewoa wogblɔ be lid yi ke nye eƒe nutunua. So God called that place the redemption seat. Ta Mawu yɔ afi ma be fexexe ɖe ta ƒe zikpui afi yi ke wonana amenuveve le. Gake míagblɔe kɔtɛa The seat where sin is redeemed. enye zikpui afi yi ke wotsɔna nu vɔ̃ kena le. That's what that lid is. Eye ema ale zikpui ma nenema wòle ma. Ta nutunu ma nu ka wòwɔna? Covered up the law. Eye ekɔ nu tsyɔ ese la dzi. Eye Mawu nu yi ke Mawu di fifia nye bena With the law saying, hey, you did good, you did bad, instead of talking about that. eye be le se la me agblɔ be ewɔ nu nyui ewɔ nu vɔ̃ be wòaƒo nu tso nu mawo ŋua. Through the law, once we realize that we have committed sin, Eye to ese la me zi gbali mi va de dzesi be mi wɔ nu vɔ̃a. what can take care of our sin? Azɔ nu kae ata kpɔ míaƒe nu vɔ̃ la ta? Not through keeping the law. Eye menye to ese la dzi wɔwɔ o. Is only by the blood of Jesus. Ke boŋ to Kristo ƒe ʋu la me ɖeɖe ko. So once you realize that you're a sinner through the law, Ta ne eva de dzesi be nye nu vɔ̃ wɔla to ese la mea, not look at this law anymore. eye megakpɔ ese la dzi ɖa azɔ o. Megakpɔe o. You should not look at this. Megakpɔ nu sia o. Now look at the blood of the cross of Ke Jesus. boŋ azɔ kpɔ eʋu ɖa yi ke le Kristo ƒe atitsoga la dzi. The more you look at the law, the more of a sinner you become. Eye zi gbalẽ si le ese la kpɔma, nenema ke woƒe nu vɔ̃ ho ɖe dzi eye va te ɖe xa tso Mawu gbɔ. Ta ewɔe bena nu megakpɔ ese la dzi ɖa azɔ o. 가지고 And with that lid which covered it up so that Eye you kple cannot see nutunu ma yi ke tu nu aɖaka la dzia, eye medi be agakpɔe o. Enutunu nye amenuveve zikpui la redemption seat. alo be fexexe ɖe ta ƒe zikpui la. Ale woyɔnɛ nye si. 십계명 두개 돌판 그 율법 어, 법계 안 집어넣고 So they put the two tablets of stone, the Ten Commandments, inside of the ark Ta wotsɔ ekpe ve la yi ke nye esewɔwɔ de aɖaka la me and covered the lid with the lid, the mercy eye seat, wotu nu enu kple eƒe nutunua yi ke nye amenuveve so that zikpui it la cannot be opened up again. be azɔ la womagaʋu dzi akpɔ o. Tɔnɔviwo mikpɔe ɖa. Eye ele afii. The angel went to cover it up with its wings. Ta azɔa kerubiawo wotsɔ woƒe aʋala tsyɔ nu dzi kple su be nuka nu megaʋu edzi zɔ o. 중요한 천사가 십계명 두 개 돌판 듣지 못하도 그렇게 돼. The most important angels are the ones covering up so the Ten Commandments cannot be opened again. Ta mawudɔla xɔasi siawo woawo nye siawo yi ke tsɔ nu tsyɔ nu esewoawo dzi be ame megaʋu dzi o. The angels Ta nubabla xoxoa me ƒo nu tso mawudɔla siawo ŋuti. says you are anointed, you are the listening cherubs. Wobe miawo nye ame yiwo si ami na, miawo nye kerubiwo ke wotsyɔ nu dzi. 그 돌판을 뚜껑을 덮고 그걸 못 열도록 천사가 날개 덮는 걸음인데 가장 유능한 천사에게 그 일을 맡. And so, what are the covering cherubs after putting in the law into the ark, covering it up so that it cannot be opened up again? The law. Ta nu kawo nye kerubitɔ siawo? Woawo nye ame siwo game ke wotsɔ ese la wode nubablaɖaka la me wotsɔ nu tu nu wotsɔ woƒe aʋala kɔ tsyɔ nu dzi be ame megaʋu dzi kpɔ o. Again, wants to deal with us through the Ta law. azɔ amewo medi be yeagado ka kpli mi to ese la me azɔ o. He washed away our sins through the blood of Jesus Christ. Eye ekplɔ míaƒe nu vɔ̃ la ɖa to Kristo ƒe ʋu la me. 십계명 그거 우리 자꾸 쳐다보는 싫어하지. I'm sorry, but God does not want us to be looking at the Ten Commandments. Ne tafla tse Mawu medi be miagakpɔ mi be nu ka mi le se la dzi kpɔm ɖa o. New law in your heart and Ta azɔa eya be yeaŋlɔ se yeye ɖe woƒe susu kple woƒe dzi me. in Romans chapter 8, verse 1. Eye ne míexlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ ta enyi kpukpui gbãtɔa. There is therefore Eye eya ta azɔ fɔ bubu aɖeke meli na ame siwo le Kristo Yesu me la o. 잘 보세요. Now let's look at verse 2. Azɔ mina míalé ŋku ɖe kpukpui evelia ŋu nyuie ɖe. 안에는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. Elabena gbɔgbɔ si nye agbe si le Kristo Yesu me la ƒe se la xɔm tso nu vɔ̃ kple ku ƒe se la si. 자, 여기 두 개의 법이 나오는데 Here we see two laws. Ta le afi ya míekpɔ eh, se woame eve. Eye ɖeka nye gbɔgbɔ si nye agbe le Kristo Yesu me la, eye evelia nye nu vɔ̃ kple ku ƒe se la. Nɔviwo miɖo to nyuie ɖe. 죄와 사망의 법입니다. The law is the law of sin and death. Ese la eya nye nu vɔ̃ kple ku ƒe se la. Amen. Meɖe ku mi se gɔmea? 죄와 사망의 법입니다. The law is the law of sin and death. Eye ese la enye nu vɔ̃ kple ku ƒe se. 70인이 죽었어요. By looking at the law, 50,070 people were put to death. Game ka amewo lé ŋku ɖe se la dzi be akpe ame akpe bla atɔ̃ kple ame bla adreawo ku. Eye gbegbe ke se la ɖi va ame akpe etɔ̃ hã woku. Ta zi gbe ale si ete ɖe se la ŋua, ale eku hã vana na woe nye si. Ta nu yi ke gawɔ nublanui kekeake nye bena eye sɔfo geɖewo le sɔlihawo nu egbea wole amewo fiam ku ɖe se la ŋuti. Enye dzigbanya. God covered up the lid so that Eye you don't Mawu look at tsɔ it nu kɔ anymore. tu nu ese la dzi be womegakpɔe azɔ o. Closed it up, saying, "Don't look at this Eye again." etu ne nu be eye tso fifia yina megakpɔe o. Eye ne ekpɔea ele kuku ge. You receive eternal destruction. Eye akpɔ tsɔtsrɔ̃ mavɔmavɔ. Susu ta metsɔ ese la na To make you realize that bena you're a dzesi sinner. bena nu vɔ̃ la koe nenye. Eye zi gbe ale si ne dzesi be nye nu vɔ̃ la. Then look at the blood of the Eye cross ekema of azɔa Jesus. lé ŋku ɖe eʋu la yi ke le Kristo ƒe atitsoga la dzi. There you receive the forgiveness of Eye sins. afi ma akpɔ ƒe nu vɔ̃ ƒe kekele. 많은 교회에서 Many churches today, Sɔli geɖewo egbea. the pastors don't know the Bible very well. Sɔfoa menya Biblia la tsitotsito o. Ke boŋ wole se la fiam amewo. So the church members could only say that they're sinners. Esia ta sɔlemeviwo ko agblɔ be nu vɔ̃ la koe woganye. Ame sia ame gblɔ be ɖeke menye nu vɔ̃ la. Wo katã wonye dzigbanya. Esia enye dzigbanya ŋutɔ. 울산에서 제 집회를 마쳤어요. One time I ended a conference in Ulsan. Eye gbe ɖeka mewɔ Biblia takpekpe gã aɖe le Ulsan. Eye azɔ ezã do ƒo gawo to ŋu va yi. Making my way back up to Seoul. Eye menɔ eʋu me le mɔ dzi gbɔna yi ɖe Seoul. And then I calculated the time of arrival in Seoul. Eye eke meva xlẽ gaƒoƒo yi ke me xɔ yi ke meva ɖo Seoul du ma. 가면 한 4시간, 4시간쯤 걸리죠. From Ulsan to Seoul, if you drive a sedan, it takes maybe 4.5 hours. Ta ne tso Ulsan va Seoul la ne ku private car ekema abe gaƒoƒo ene alo gaƒoƒo atɔ̃. Ta ena mi gaƒoƒo exɔ gaƒoƒo ene ene mi va do ɖe afi ma exɔ eƒo ga eve fɔfɔme ga eve. Throw my sleeping time off, so I thought I should spend the night somewhere. Ta medi be maɖe asi le nye ƒe alɔ̃dɔdɔ ma ŋu megblɔ na ɖokuinye be le magblẽ ɣeyiɣia na teƒe bubu. We have our churches all everywhere. Eye le míaƒe dukɔ blibo la ma míwɔ míaƒe sɔle le teƒe sia teƒe. Ta meyɔ sɔfo yi ke le Daegu hamea nu. Because Daegu Church was very close to the freeway. Elabena Daegu sɔlia ete ɖa ete ɖe mɔto ŋu eye meyɔe. You know, when I asked to spend the night, nobody ever refused me. Eye ne mebia ame sia ame be mava mlɔ wo gbɔ mava tsi fi ma do ame ɖeke megbe le gbɔnye o. Ta mi yi ɖe afi ma. But as we were going, we were talking on the highway. Ta yi ke mi le mɔ dzi yina mi nɔ nu ƒom. Ta azɔa mi va dze to sɔlia ŋu va yi. Ta enye nu yi ke evem ŋutɔ. Next church heading was the Kumi Church. Eye sɔli ke gakplɔe ɖo enye Kumi hamea me. Ta meyi ɖe Kumi sɔlia me. I asked, could I spend the night there? Ta mebia be ne mate ŋu ava tsi fi ma dɔa. Eye meyi va tsi fi ma dɔ. Eye mefɔ fɔfɔ me ga ene. Eye medi be masi dzo bɔbɔetɔe. Eta yi ke mele mɔ dzi be madzoa. Eye metsɔ nye ƒe awu do eye meʋu ʋɔtru la. At 4 a.m., somebody's already standing at my Eye door. ga enea ame aɖe le ʋɔtrua nu eye ke mekpɔe wɔ nuku nam. Eya nye sɔfo yi ke le Kumi sɔlia nu. Eye medi be ne ania masi dzo ta. Eye ena mewɔ ewɔ nuku nam ŋutɔ. Eye ebe sɔfo ɖee ate ŋu agblɔ mawunya yi ŋdi mawunya na mia. Eye ele gbɔgblɔm be zi gbe ale si va mlɔ fia la be naxe fe ɖe ta. Ta nye mate ŋu agbe nu le gbɔ o. Ta ŋdi kanya ƒe subɔsubɔa me yi va wɔ Biblia sɔsrɔ̃ kpli wo. Eye nye mete ŋu ɖo ŋku nu yi ke tututu megblɔ na wo la dzi ya o. Gake ke megblɔ mawunya vɔa. Underneath the clock in the back, there was a girl sitting there in a wheelchair. Eye le megbe dome ɖa nyɔnuvi aɖea ele wheelchair me le afi ma. Ta eyi ke mewɔ subɔsubɔ vɔa. Eye meva yi te ɖe ŋu. Everybody's sitting in chairs. Why are you sitting in the wheelchair? Eye ame sia ame le zikpui me. Ke wòa nu ka ta bɔbɔ nɔ wheelchair me? Ta ɖee edi be yeanɔ wheelchair mea? Ta ɖeko mewɔ nukonya aɖe ko. Eye egblɔ nam be yiƒe ŋkɔ nye Choi So-young eye exɔ ƒe 80 eye ele suku dem le SHS. Eye enɔ nya gblɔm nam ku ɖe eɖokui ŋuti. Eye gbe ɖeka seselelãme le eƒe afɔ me megale naneke sem o. Ebe dada nye megale naneke sem le nye ƒe afɔ me o lo. Nu kae le dzɔdzɔm? Wobe megatsi dzo ele nyonyo ge. Ta mlɔeba eƒe seselelãmea eye eho tso eƒe afɔ va yi ɖe eƒe klo eye eva eho dzi va eƒe ƒodo me. Eye mlɔeba yi ke kɔdzi wova doe kpɔa, eye wova kpɔe be eƒe megbe dome ƒua kuxi le ŋu. Dɔléle aɖe le fi ma. Eye ta mlɔeba eva nye ame yi ke va nye dɔnɔ, megate ŋu dana afɔ dzi o, megate ŋu ɖe ɖona ɖoɖɔ hã o. Eye dada to fukpekpe geɖe me. Eye ɖɔkita egblɔ na be nuka anɔ anyi ɣeyiɣi sue aɖe eye emegbea aku. 중학생 부모님하고 목사님 And so that girl's parents and her pastor prayed for her a lot. Ta nyɔnuvi ma dada kple sɔfoa wodo gbe ɖa ɖe ta zi geɖe. And even though she wanted to come to receive prayer from Pastor Oksu Park in Seoul, Eye togbɔ be edi be ne yeava xɔ gbedodoɖa tso sɔfo Oksu Park gbɔ le Seoul dukɔ me hã la, to travel because she cannot urinate. eye mete ŋu le mɔ zɔ ge, mate ŋu elabena mate ŋu aɖo aɖuɖɔ, mate ŋu ada afɔ dzi o. Esia ta ƒometɔwoa wodo gbe ɖa. God, please let Pastor Oksu Park come to Gumi. Ah, Mawu na be sɔfo Oksu Park nava Kumi. And then that evening, I wasn't even thinking about going to Gumi. Eye zã ma me nyemeɖoe kura be mayi ɖe Kumi sɔleme hafi o. Gake to ƒome ma ƒe gbedodoɖa ma me va wu nu ɖe sɔlema me. 자고 가자고 그러니까. And when I told the Kumi church pastor I'm going to spend the night at the Kumi church, Eye megblɔ na Kumi sɔle sɔfoa be medi mava tsi fi ma dɔa. after he said yes that I could come, he called Choi Soo-young's Eye esi wògblɔ na be eye mate ŋu ava gama ma emegbe ayɔ Choi So-young fofoa. night at our church tonight, Ah, Pastor Oksu Park ale míaƒe sɔleme va ge fiẽ sia. and I'll be sure to hold him. So bring your daughter. Eye mate ŋu alé ɖe asi zã hã me ta dzagbagba nakplɔ eviwo vɛ. So that's how I got to talk to this girl. Te ale mete ŋu kpɔ mɔnukpɔkpɔ ƒo nu kple ŋutsu nyɔnuvi ya yi ke be Choi So-young. And so a pretty young lady, 19 years old, Eye enye ɖetugbevi aɖe yi ke le eƒe seƒoƒo ƒe ɣeyiɣiwo me exɔ ƒe 80 gake ele kukum. we don't know when she's going to die. Eye mi menye gakame wòaku o. 예수님이 이 아이를 봤으면 But if Jesus saw her, Gake nenye be Yesu Kristo kpɔea, 생명을 거둬가지 않을 것 같은 거예요. this blooming young girl, I don't think Jesus would just let her die. eye ɖevi nyɔnuvi ɖetugbui sue sia nyemenya mesusu be Kristo ana be wòaku o. Ta nu yi ke le vevie ɖe nye bena At the very last verse of the book of Matthew, eye le Mateo ƒe Jesus says it. mawunya mamlɛa, mawunya kpukpui mamlɛa, ebe Kristo gblɔ be nuka va se ɖe xexeame ƒe nuwuwu With you always. meli kpli mi, va se ɖe xexeame ƒe nuwuwu meli kpli mi ɖaa. 함께는 사실이고 That means even right then, Jesus is there with me. Ema gɔme nye be va se ɖe gama me kura hã la Kristo li kplim. Jesus is with Suyeon. That is Eye true. gama me hã Kristo ale kple Sion hã. Ema nye nyateƒe. Ema ye Kristo gblɔ. I'm with you always, even unto Ebe meli kpli mi va se ɖe xexeame ƒe nuwuwu. 그 수연에게 아무것도 할 수가 없지만 There is nothing I can do for Suyeon. Naneke meli yi ke nye ame ate ŋu awɔ na Sion o. 청소년 한 문제가 But if Jesus is here, Gake ne be Kristo le afia, ekema eƒe dzimeƒu ƒe kuxi ƒe dɔléle sia menye kuxi kura o. 제가 좀 미루고 그 여학생 이야기를 시작했어요. so I made some time and I put off going back up to Seoul and I spoke with her for a little while. Esia ta enye ƒe ɣeyiɣi ke medi mawɔ kaba madzoa mekpɔ eye meƒo nu nɛ vie. Eye nu yi ke le vevie nye be Kristo li kpli mi. And Jesus wants to heal this girl. Eye Kristo edi be yeada gbe le nyɔnuvi sia ŋu. The problem is, Gake azɔ nye ƒe kuxi nye bena 예수 마음 한 마음이 돼요. is that this girl's heart and the heart of Jesus 그 must become 여학생도 one. ɖee nyɔnuvi ya ƒe dzi kple Kristo ƒe dzi ele be ne wòava nɔ ɖeka azɔ. Also believe, ah, Jesus 나를 wants to heal Eye ele be hã ne wòaxɔ se be ah Kristo di be ne yeayɔ dɔm, ayɔ dɔm, ada gbe le ŋunye. 마음 한 마음이 되는 거죠. When that happens, she becomes one with the heart of Jesus. Eye ne ma edzɔa, ekema eƒe dzi kple Kristo ƒe dzia eva wɔ ɖeka. 인용해서 그 연결해서 하면은 In this way, when you apply the words of the Bible and make that connection, Eye le mɔ ya dzia, ne wò woƒe dzi ɖeka kple Biblia la eye kadodo ma va le mia mea. I got to know that through this, God can do amazing things Eye inside of meva de dzesi be to ya dzia, Mawu awɔ dɔ wɔ nuku geɖe na mi le míaƒe agbe me. Ta meƒo na Sion. Eye Sion ɖo to nu yi ke medi magblɔ na wò la, electricity ya As long as Eye nenye be wowɔ electric kawoa wotse ka kple wo nɔewoa ekema electricity awɔ dɔ. Eye mewɔ naneke kura o. 돌릴 필요가 없어요. You don't need to run the washer yourself. Eye mele be ewo ŋutɔa ne na anya nu o. Inside of the washer, Eye ekema ŋusẽ ke le ema eye le electricity ke ge ɖe eme ge ɖe motoa mea awɔ dɔ. once it runs the motor, the laundry will get done. Eye ekema enunya machine eya ŋutɔa anya nuawo. Hey, electricity, you go and do all the work. Eye electricity ewo yina va wɔ dɔwo katã. 전기를 넣어야 일어나. And so the washer, you have to connect electricity for it to work. Ta washing machine la ele be nakɔ electricity ade ka kple hafi woawɔ dɔ. Ta ne ele nu nyama If you unplug the electricity, eye ne ɖe electricity la ɖa ekema nu ka washing machine agblɔ a magawɔ dɔ azɔ ekema dzu dɔwɔwɔ. Nu sia ye dzɔna. Ta nenema ke wòle kple Kristo hã. 우리하고 전기는 전선을 통해 흐르는데 electricity flows through electrical lines. Eye electricity etsaka etsana to electricity kawo me. We become one heart. Eye ne míawo kple Kristo hã míaƒe dziva wɔ ɖeka. Everyone, this is true with all of you. Eye nɔviwo esia nye nyateƒe na mi katã le kple mi katã ekema míaƒe dzia awɔ ɖeka. When the heart of Jesus flows into you, Eye ne Kristo ƒe dzi etsa ɖe mewòa. Eye nenye be ŋutifafa kple Kristo ekema age ɖe wo me eƒe kɔkɔenyenye atsa ge ɖe wo me o. Eye Kristo ƒe lɔlɔ̃ age ɖe wo me o. everything inside of Jesus begins to live and work in Eye ekema nu sia nu ke le Kristo me ava nɔ agbe eye wòawɔ dɔ le wo hã me o pɛpɛpɛ. 되려고 주님을 충성하려고 잘 살려고 애써야 하는 게 아니라 That's why it's not that we have to try to do good, work hard for the Lord, and do many things for God. Eye esia ta menye be míawɔ le be míadze agbagba míate kple míawɔ dɔ geɖe na Mawu o. No matter how hard the washer struggles on its own to operate, Eye aleke ke washing machine la dze agbagba be neawɔ dɔ le eɖokui sia, electricity manɔmea mawɔ dɔ o. Minyie nenema me nenema wa. the electrical motor, how it works. Eye electricity ƒe moto aleke wɔ dɔ. The electricity, it has two poles. Electricity a pole woame eve ele si. 당기는 방법으로 해서 And so using those poles, it pulls and repels. Ta pole ma ehena eye wògatutu yina. 세탁기가 돌아가죠. When the electricity enters in, the magnet begins to turn. Eye ne electricity ege ɖe ma ekema magnet ayi ke le me dze dɔ wɔm eye ekema dze du ʋum le du ʋum. Ke ne eɖe electricity ka la ɖa ekema edzudzɔ dɔwɔwɔ. But even though it stops, Eye togbɔ be edzudzɔ dɔwɔwɔ hã la eye ne gakɔ electricity gakɔ tse ka kplia ekema gadze dɔ wɔm. 전기만 들어갑니다. that's why the motor, as long as electricity is connected, it will work. Esia ta motoa aleke ke electricity zigba ale si electricity wɔ ɖeka kplia awɔ dɔ kokoko. Ta be ne Kristo ne wòawɔ dɔ le míawo hã mía mea. 들어와야 돼. Jesus must enter into your heart. Eye Kristo ale be ne wòage ɖe woƒe dzime. Eye ne kpɔ ɖe woƒe nu vɔ̃ tsɔtsɔ kea, eye ne va dze dzesi Mawu ƒe dzia, 가질 때 And when you have the heart that Jesus will work in me, eye ne dzia le menye bena Kristo awɔ dɔ le menyea, eye ne Kristo ge ɖe woƒe dzimea, 문제는 내 문제가 아니라 예수님의 문제가 돼요. from then on, all the problems that happen are not yours. eye ekema tso gama mea, kuxi mawo katã yi ke dzɔna meganye woƒe kuxi o ke boŋ wova nye Kristo ƒe kuxi. Zigba ale si electricity wɔ ɖeka, ekema washing machine awɔ dɔ. That will never be. Alo mawɔ dɔa, a madzɔ akpɔ o. Eɖewo hiã washing machine egblẽ. Washer, if the electricity is connected, it will run. Eye ne electricity atse ka ya la, ne le dɔ wɔm koa awɔ dɔ kokoko. Electrical line, it will turn on. Eye ne electricity tso electrical wire mea, ekema awɔ dɔ. TV, if you plug in the electricity, it will turn on. Eye TV hã ne si electricity ekema awɔ dɔ. Eye ekema fridge hã awɔ dɔ, nu afa le eme. That's how they are made to be. Eye ale wowɔe nenema be ne woawɔ dɔ ema. When the washer was made, Eye game ke wowɔ washing machine a, 냉장고를 만들 or when the 때 fridge was made, game ke wowɔ fridge wo hã la, when the TVs were made, they were made. game ke wowɔe kple TV hã, wowɔ TV hã, wowɔe kple zu be ne woawɔ dɔ to electricity me. Ta game ke Mawu wɔ amegbetɔa, Heart of Jesus enters in. eye ne Kristo ƒe dzi va ge ɖe emea, God made man so that they will change amazingly. eye Mawu wɔ amegbetɔ bena woatrɔ nukutɔe. Aleke ke nele hã la, Mawu wɔ o. 마음을 만들어. God made the heart Eye inside of Mawu wɔ man. edzi ɖe mí amegbetɔwo me. 하나가 되면 And with the heart of man, when you become one with the heart of Eye Jesus, kple edzi ke le mía mea, ne míaƒe dzi va wɔ ɖeka kple Mawu tɔa, eye ne Kristo ƒe dzi va ge ɖe woƒe dzimea, 예수님이 내 안에 계라. from then on, not you, but Jesus begins tso gama me yina menye wò ke bo Kristo adze dɔ wɔm le mewò. to Suyeon. Eye megblɔ na Suyɔn bena, 사랑에게 이렇게 마음 Suyeon, when Jesus was on this earth, he healed many sick people. Suyɔn game ke Kristo le anyigba ya dzia, eyɔ dɔ ame geɖewo. Jesus said, 우리가 믿는 Eye gbe ɖeka Kristo gblɔ nya ɖe, eye egblɔ be exɔe sea, ɖe exɔe sea. Ne exɔe se la, ava me na wò le woƒe xɔse la me eye awɔ dɔ nenema. 척수염으로 죽어. Suyeon, you are dying because of the spinal infection. Eye Suyɔn fifia ele kukum ɖe woƒe dzimeƒu yi ke gblẽ la ta. Eye ɖɔkita gblɔ be atsi aba dzi eye madidi aku. 마태복음, 마가복음, 누가복음, 요한복음 4개 복음서를 읽으면서 As I read about Jesus in the four gospel books of Matthew, Mark, Luke, and John, Eye game ke mexlẽ nu ku ɖe Kristo ŋu le Mateo, Marko, Luka kple Yohanes ƒe agbalẽ mea, whenever Jesus saw the sick, he never ignored ga sia game ke Kristo kpɔ dɔléla, megbe nu le egbɔ kpɔ o. Ke boŋ eda gbe le ame sia ame ŋu aleke ke amea le hã. Eye ele edi be míada gbe le wò hã ŋu o. 이제 일하려면 전선이 연결돼야 되지. But for the electricity to work, the electrical lines must be Gake hafi electricity nawɔ dɔ ele be electricity kawoa ne woatse ka kple nɔewo hafi. Eye ne woƒe dzi wɔ ɖeka kple Kristo ƒe dzia, eye ekema woƒe dzimeƒu ƒe dɔléle sia ema menye naneke o. teach you how to connect your heart with the heart of Jesus. Eye medi mafia wò aleke nàtse ka kple Kristo ƒe dzi la, mafia wò. In the very last verse of the last chapter of the book of Matthew, Eye le Mateo ƒe agbalẽ ta mamlɛa ƒe mawunyakpukpui mamlɛa, Yesu Kristo gblɔ bena, 날까지 너희와 항상 Behold, I am with you eye kpɔ ɖa, meli kpli mi ga sia game va se ɖe xexeme ƒe nuwuwu. Kristoa medana alakpa o. 끝날까지 항상 나와 같이 계시. that Jesus to the end of the world, he is always with you. Eye Kristo ya yi ke li va se ɖe xexeme ƒe nuwuwua, eli kpli wò. Always, he is always with you. Eye afi sia afi ga sia gama eli kpli wò. 하기 위하여는 And to have that Jesus work in you at any time, Eye bene Kristo mana wòawɔ dɔ le mewò ga sia game la, gbãgbiagbã la ele be wòƒe dzi kple Kristo ƒe dzia nawɔ ɖeka. and soon I'm going to teach you something important, how to be one heart with Jesus. Ta suyɔ medi mafia wò nu yi ke le vevie aleke woƒe dzi kple Kristo ƒe dzi nawɔ ɖekae. 반드시 고치시고 도와주셔. Jesus never once ignored the sick. Surely Eye he Kristoa medi gbeɖegbeɖe kpɔ be ne yeagbe nu le dɔléla gbɔ, edi be yeada gbe le ŋu. And you too, Jesus wants to heal you. Eya ta ewò hã Kristo di be ne yeada gbe le ŋu o. 한 마음이 된지 알아. Then do you know what heart you should have to be Ta azɔ enya edzi kae wòle be na wòanɔ asiwò be nawɔ dzi ɖeka kple Kristotɔa? Ah, Kristoa ayɔ dɔm. Kristoa akpe ɖe ŋunye. Kristoa aɖem tso nɔnɔme sia me. When you have that heart, Eye ne dzi ma va su asiwòa, then the heart of Jesus and your heart becomes one. eye kema Kristo ƒe dzi kple woƒe dzi ava wɔ ɖeka. In 1987, Eye 1987 a, I went through a lot of hardship because of stomach ulcer. eye meto fukpekpe geɖewo me ɖe nye ƒe dɔmedzoe aɖe me ta. Eye menɔ kuxi sesẽ aɖe me. 제가 처음에 위궤양이 시작됐어요. In the beginning, when my ulcer started, Eye game ke nye ƒe dɔmedzoe sia dze gɔme nenema. 아, 죄송합니다. 참 it was like March, I think. Eye mesu gama me anɔ abe March ƒe ɣletia me ene. 3 months, Eye le ɣleti etɔ̃ mea, no matter what I ate, it gave me diarrhea. eye aleke ke meɖu nanea ɖeko mayi ava da afɔ dzi. 병원에서 약을 지어가지고 먹었는데 And at the hospital, they gave me medication. Eye le kɔdzia wonam atike. 얼마나 속이 편하지 살 것 같아. And it was really good on my stomach. It felt good. Eye enyo le nye ƒe dɔme edze be nyo nyuie gake le ɣeyiɣi aɖe megbea From then on, the medication wasn't working anymore. eye le ema megbea azɔ atike megale dɔ wɔm o eye megate ŋu ɖuna naneke hã o. 저는 이미 계약이 된 약속이 된 집회이기 때문에 And all my conferences are scheduled months in advance. Eye nye ƒe takpekpewo katã yi ke meɖo ɖi mava wɔa ele March ŋgɔ. Ta ele be mayi mava gblɔ mawunya le afi ma wo. And at the conferences, they bring me a lot of greasy foods. Eye ne meyi ɖe kpekpeawo wonam nuɖuɖu vovovowo gake nyemete ŋu ɖunɛ o. 7kg가 In 3 months' time, I lost 7 kilograms of weight. Eye le ɣleti etɔ̃ megbea nye ƒe kpekpeme eɖiɖi kilo adre sɔŋ eye ke mebu kilo adrea 양 I lost 7 kilos, so all my pants and my suit were all loose. eye azɔa nye ƒe godiwo kple nye ƒe awuwo katã megale woɖe le ŋunye. Ta le ŋdiwo me megate ŋu dɔna alɔ̃ o. 막 여름 수양회 있고 여름 뭐 학기 수련회 있고 뭐 여러 행사 굉장히 많아. And throughout the year, we have the summer retreats, the winter retreats, so many events. Eye ta le ƒe blibo la katã ma miwɔ takpekpe geɖewo vovovowo, summer retreat, winter retreat wo. And I thought with my body like this, there's no way I could get through all the summer Eye events. mesusu le ɖokuinye be le nye ƒe nɔnɔme sia me la, mate ŋu bɔbɔ be mate to wɔnawo katã me o. Eye le ŋdi ma ma medo gbe ɖa na Mawu, o Mawu fofo, Hurt so much. eye nye ƒe dɔme le veyem ale gbegbe. Please heal my stomach. Taflatse yɔ dɔ nye ƒe dɔléle sia. I'm not confident I could get through the summer with my stomach. Eye kakaɖedzi mele asi mate to kpekpewo katã me va yi o. Medo gbe ɖa. And when my prayer was done, Eye esi mewu nye ƒe gbedodoɖa nu vɔa, suddenly one Bible verse that I knew, eye enumake Mawu nye kpukpui ɖeka yi ke menya eva susu me nam. Mark Eye Marko ta wuiɖekɛ kpukpui blaeve vɔ enelia. Eya ta azɔ mele gblɔ na mi bena 받은 줄로 믿어라. Nu sia nu yi ke mi dia ne mi do gbe ɖa mi xɔ se bena eva me na mi xoxo eye a miakpɔe hã. 쉽잖아요. Wow, it's so easy. O ele bɔbɔe ŋutɔ ye. Promised it. Amawo do ŋugbe. What things soever. Nu sia nu. 기도하고 Pray that God heal my stomach. 낫게 하다. Medo gbe ɖa be Mawu ne yɔ dɔ nye ƒe dɔléla sia eye medo gbe ɖa be Mawu ne yɔ dɔm. Eye nu ka le be mawɔ? 믿어. 나았다고 믿으면 되는 거예요. Believe that you have received and believe that I'm healed. Ekema mi xɔ se bena asu mia si eye maxɔ se be me a mekpɔ dɔyɔ a ele bɔbɔe ŋutɔ. Nye ƒe tɔ eye Mawu nye ƒe dɔmeɖui ya le veyem eye medo gbe ɖa bena wòayɔ dɔm. But one problem was Gake kuxi ɖeka nye bena I have to have breakfast. azɔ ale be mayi va ɖu ŋdi nuɖuɖu. 만 먹어도 설사가 나니까. Even having porridge would give me diarrhea. Ne meɖu e, koko ne meno koko kura gɔ̃ hã la metsina nye ƒe dɔme meva ɖenɛ. 배가 다 나았다면 But if my stomach is all healed, Eye gake ne mexɔ se be nye ƒe dɔlélea me mekpɔ e, dɔyɔa ekema ele be maɖu kimchi kura gɔ̃ hã. if I don't eat kimchi, it means my stomach's not healed. Eye ne nye meɖu kimchi oa ekema efia be nye ƒe dɔlélea mewu nu o. 제가 Esesẽ ŋutɔ. 진짜 믿음 없는 거 아니에요. You know, I'm a pastor. I knew I didn't have any faith. Eye togbɔ be menye sɔfo ame nyɛ bena xɔse ɖeke mele asinye o. Because when I was about to eat the kimchi, I got scared. Eye elabena game ke me maɖu kimchia vɔvɔ̃ lém. Doctor say, 목사님 Enye nu ka ta nu ka ɖɔkta gblɔ? doctor said, Pastor, you have to be careful. Eye ɖɔkta gblɔ sɔfo le bena kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie. Your stomach is paper thin. Woƒe dɔ woƒe dɔgboa ele sue ko abe pepa ene. Ele sue ko metri o. Eye ma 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 di woƒe ƒodo atɔ agba le gaƒoƒo blaeve me ta kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie. I was not confident I could eat kimchi. 왜? Ta nye mete ŋu ka ɖe edzi be mate ŋu aɖu kimchi o. Nu ka ta? 내가 생각할 때 이 배에 물만 먹어도 설사가 나는데 김치 먹었다면 난리 날 것 같은데. At my stomach like this, I can't even have water. If I eat kimchi, I'm going to be in big trouble. Eye nye ƒe nye ƒe ƒodo ya ƒe nɔnɔme etsi kura mete ŋu nona ne meɖu kimchia mele kuku ge. 배가 나. Oh, if I eat the kimchi, my stomach will be healed. Ah, ke nu ka Biblia gblɔ ne meɖu kimchia nye ƒe dɔléle nu atsi. 무엇이든지 기도하고 Biblia gblɔ be nu ka? What things soever desire when you pray, Eye nu sia nu si ke miado gbe ɖa na eye mibia la mixɔe se bena asu mia si eye ava me na mi eye ava me na mi. words of the Bible. Ale Biblia gblɔ nye si. 않고 있네. Oh, I am not believing right now. Ah, fifia la nye mele nya la xɔm o. Shall be 내가 done. 믿음 Eye ne mexɔe se la ava me If I nam. believe, my stomach will be healed. Eye ne mexɔe se nye ƒe dɔléle sia enu atsi ele be maxɔ se ekema mekpɔ dɔyɔ. 식사하러 나가서 김치 먹어요. And so then I'm going to go out and eat the kimchi. Ta fifia mayi ava ɖu kimchi la. I went to eat the breakfast. Ta meyi va ɖu ŋdi nuɖuɖu la. And that morning we had guests. Eye le ŋdi ma ma amedzrowo va dze mi. My wife prepared a lot of food. Eye srɔ̃nye eɖa nuɖuɖu vovovowo. One side was a little bit of seaweed. Eye ɖek eye ɖeka nye elãwo, nutɔtɔewo eye teƒe ɖe nye koko. Ta kokoa la metutui ɖe teƒe aɖe eye me metsɔ mɔlu agba ɖeka eye meɖu mɔlua kple kimchi hã kpe ɖe ŋu eye mekɔ radish hã kpe ɖe ŋu kpɔ ame elã hã kpe ɖe ŋu. My wife was serving the food and she was shocked. Ta srɔ̃nye yi ke nuɖuɖua ma yi ke kpɔ ma ewɔ nuku nɛ nu ka ne susu be le wɔwɔm. Don't worry, I'm all Mebe megatsi dzi o me mehaya xoxo. My wife has one weakness. Ta esrɔ̃nya gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖeka le ŋu. Nu ka nye gbɔdzɔgbɔdzɔ ma? If you say you don't have faith, she can't do anything. 믿음 Eye ne gblɔ be xɔse mele asi o mate ŋu naneke o. Say you have no faith. Eye ele vɔvɔm be magblɔ be xɔse aɖeke mele asinye o. And I eat very fast. Ta enye meɖuna nu kabakabakaba. And when I was a single man, Ta game ke menye ɖeka melia menɔ anyi le ɖokuinye sia. my living so that I could read the Bible. Eye metrɔ nye ƒe nɔnɔme, nye ƒe agbenɔnɔme kple susu be mate ŋu axlẽ Biblia. Down in my sleeping time, Eye nye ƒe nuɖu nye ƒe lɔdɔdɔ me me metso dzi. Nu geɖewo metso dzi be mate ŋu axlẽ Biblia. I took a shower longer than 5 minutes. Eye melena tsiwo xɔna gaƒoƒo miniti 5 hã o. It took more than 2 minutes to eat a meal. Eye nuɖuɖu hã la mexɔna miniti 2 hafi meɖuna vɔ o. Found my time on everything Ta nye ƒe ɣeyiɣia metso nuwo geɖewo dzi. very fast. Esia ta meɖuna nu kabakabakaba. 식사해야 할 그런 자리가 있는데 Sometimes I have to eat with special guests. Eye yaɖewo ya ele be maɖu nu kple ame tɔxɛtɔxɛ aɖewo. I'm all done. Gake eyi ke wo amewo le nu ɖua nye meɖu vɔ. Halfway done. 반찬만 주고 Eye wo yi ke wole nua ɖua nye ɖe meɖu afãwo meɖu vɔ. 그날도 And that day as well, Eye gbe ma gbe hã la I finished the food. eye meɖu nua vɔ. Other people were not even halfway done. Eye ame ɖewo kura sɔŋ woɖu afã vɔ va yi. It started to hurt. Eye enumake nye ƒe ƒodoa me egadze veyem. Eye azɔ la nyemagate ŋu aɖu dzi o. And I left and I went to the bathroom. Ta metso le teƒe ma yi ɖe afɔ dzi. And I was having diarrhea. It was so Nye ƒe dɔme le ɖuyem enye nu ke le veyem ŋutɔ. Eye ne meku ɖe no, I'm all healed. alo leke awɔ mekpɔ dɔyɔ. But right then, in my heart, Eye gake enumakea le nye ƒe dzimea 아, 좀 아프지 않아야 하는데 if you are all healed, you should not Eye nenye be ekpɔ dɔyɔa, ekema mele be ne woava wò ɖe. Fifia woƒe dɔme ɖu ya le vewòm eye ele afɔ dzi dem ɖe ekpɔ dɔyɔa? Ao, mekpɔ dɔyɔ o, womeda gbe le ŋu o. Ao, mekpɔ dɔ, ɖe nye kpɔ dɔyɔyɔ oa? 기도하고 구한 건 받은 줄 믿으면 되는데. If you believe, if you pray and believe, then it shall be done. Eye ne edo gbe ɖa eye xɔe sea, ekema ava me na wò. Ame do gbe ɖa be nye ƒe ƒo dɔléle sia ne woa ne woa ne woaɖiɖi eye mele maxɔe se be ame haya. Ta ne xɔe sea, 말고 믿어야지. Not my stomach hurting, you should believe. Eye menye nye ƒe dɔmedzoe la o, ke boŋ ele bena xɔse, xɔse, ame haya. 아, 배가 안 아파야지. If it's healed, it shouldn't hurt. Eye nenye be ehaya, emele be wòagave wò ɖe, mele be mayi afɔ dzi o ɖe. 거 아니잖아. That's not healed. Eye mefia be ehaya o ɖe, mehaya o ɖe. Ɖe mehaya oa? Suddenly I remembered. Eye enumake ame ɖo ŋku nane dzi. When Jesus went to the house of the ruler of the synagogue, Jairus, Eye game ke Yesu Kristo yi ɖe aʋafia la Yairo ƒe aƒe ma, Yairo ƒe vinyɔnua eku. Ke Kristo gblɔ be ele alɔ̃ dɔm. Ame sia ame ko nu. you don't know the difference between sleeping and death. Awo menye vovototo ke le ku kple alɔ̃dɔdɔ dome oa? You're supposed to be 체온이 딱 breathing. Eye ne le alɔ̃ dɔm ale be nanɔ gbɔgbɔm. 싸늘한 시에서 식었는데. Woƒe ʋuka wɔ dɔ. 숨도 안 쉬는데. Eye woƒe ʋuka nɔ dɔ wɔm. Breath, she's dead. Gake ɖevi ya mele gbɔgbɔm o, eku. Gake Kristo be ele alɔ̃ dɔm. Dead in our eyes. Eye le míaƒe nukpɔnukpɔnua eku. But that girl came back to life. Gake nyɔnu ma egbɔ tsi agbe. Aa meva kpɔe be nenema ye. Aa le nye ƒe dɔme ele veyem. But in the eyes of the Lord, it's Gake le aƒetɔ la ƒe ŋku nua mekpɔ hayahaya eye mehaya xoxo. And then for lunch, I had another bowl of rice. Eye le ŋdɔnuɖuɖu me hã la meka ɖu nuɖuɖu, meka ɖu mɔlu eye meɖu mɔlu vɔ meka yi kava ɖe. Dinner time. Eye azɔ fia nuɖuɖu ɖo. I don't like to eat out. Enye la nye medi be maɖu nu le gota o. For the most part, I don't eat out. Eye zi geɖe kloe la nye meɖuna nu le gota o. And then when I really have to, I go eat out. Eye gake ne ehiã ba ame yina va ɖuna nu le gota. But that night, I was invited to a meal at the Hyatt Hotel. Eye gake gbe ma gbe fia nyi ma ame aɖe kpem be va ɖu nu le hotel aɖe. Eye megblɔ ne ɖokuinye ƒe ƒodo le veyem. Eya ne meyi ale be manɔ koko sue aɖe ko. Ao mehaya mehaya wo. 잔뜩 먹었어. And that day, for the first time, I ate a lot. Eye gbe ma gbe zi gbãtɔ kekeake meɖu nu ale gbegbe. Eye meɖu nu vɔa meko ʋu yi ɖe aƒeme. Eyi ke mefɔ le ŋufɔkea. In exactly 24 hours, Eye gaƒoƒo 22 me tututua nye ƒe dɔléle sia ehaya. that day on, Eye tso gama me heyina my stomach became very strong. eye nye ƒe ƒodo la ŋusẽ ɖo ŋu ale gbegbe. Flour food. Eye va yi la nye mete ŋu ɖuna enu koko esamɔ kɔ wɔ o. Nye mete ŋu ɖuna nuɖuɖu kpekpewo o. But from then on, I could eat anything. Gake tso gama me dzi mekpɔ dɔyɔla vɔa mete ŋu ɖuna nu sia nu faa. And so, in believing God, the Bible is so accurate. Ta be míaxɔ Mawu dzi sea Biblia ƒe nya la ele teƒe tututu. But when you read the Bible and add humanly thought, Gake ne xlẽ Biblia la eye wotsɔ amegbetɔ ƒe susu kɔ kpe ɖe ŋua. 학생에게 so to this girl, Choi Soo-young, Ta enye kuxi ekema nyɔnuvi sia Jesu yɔa medi matsɔ nyateƒe sia atsɔ nɛ. in your eyes you have the sickness. Le woƒe nukpɔkpɔ nua ele dɔ lém. Gake ne do gbe ɖa Believe that you're healed. xɔe se bena ehaya. And the heart of Jesus and your heart becomes one. Ekema Kristo ƒe dzi kple woƒe dzi va wɔ ɖeka. Eye Kristo be ehaya It says that you're clean. eye ebe ŋuti wòkɔ. 믿으면 If you really believe that you're healed, Eye ne xɔe se be ehaya 역사하셔. then Jesus will live and work. eye ekema Kristo anɔ gbɔ anɔ agbe eye wòawɔ dɔ le me o. Enumakea I saw the eyes of Suyeon sparkling. azɔ meva kpɔ be Suyeon ƒe ŋkua eva klẽ And then I came up to Seoul. eye meƒo nu ne vɔa megbɔtrɔ va Seoul. About 4 months later, Eye abe ɣleti ene megbea Suyeon sent me a letter. eye Suyeon eŋlɔ agbalẽ ɖo ɖem. Pretty little yellow paper Eye eŋlɔe ɖo ɖem le pepa yi ke le yellow aɖe dzi. and little cute little writing that girls write on. She wrote a letter to me. Eye kple eƒe nuŋlɔŋlɔa nyakpɔ ŋutɔ eye wòtsɔ ŋlɔ agbalẽ ɖo ɖem. Ebe sɔfo Park aleke ne fɔa. Anye nye tsɔ Suyeon eye ɖo ŋku dzinyea. I wanted to tell you, she wrote all these Eye medi magblɔ nya ɖe na wò eye wògblɔ wòŋlɔ nuwo katã. She started walking. Eye wògblɔ nam be azɔ edze azɔli zɔm. Not so good at it now. Afifia nye mete le zɔzɔ nyui ɖe ya o gake enyo wu tsã. I'm gonna come show you that I'm walking. Eye ma mava va fia wò bena mele zɔzɔm. Eye abe ɣleti asieke megbea Suyeon's mom, Suyeon's dad, and Suyeon's ta Suyeon dada fofoa wova gbɔnye eye ko va lãmesẽ le ŋu ale gbegbe. 수연이 잡 Eye nye dzidzɔ gã aɖe nam yi ke mekpɔ wo. Melé kple asi walked around the office one time. eye nye kple mi zɔ le nye ƒe ɔfisi zi ɖeka va yi. Walk. Eye mi zɔ azɔli, mi ɖi tsa. 저 때는 아주 서툴게 걸었어. And back then she was not so good at walking. Eye va yi gama me mete ŋu zɔna nyuie o. So thankful. Eye gake meda akpe geɖe. 여름 수양회 때. And during the summer retreat that year, Eye le ƒe ma me yi ke míewɔ retreat-a, the students have the short distance marathon. Eye sukuviawoa wowɔ hoʋiʋli aɖe yi ke woʋu du eye abe sukuvi abe alafa enyia eye suyɔna yi ke hã ʋu dua exɔ bla alafa etɔ̃lia. Edze agbagba ŋutɔ ewɔ nyui. God is living and working inside of Ta vavã Mawu le de ele agbe le dɔ wɔm le mía me. The problem is that we doubt and we also believe. Eye kuxi nye bena míeke ɖi mímexɔe se o. Ah míxɔe se be ah awɔ dɔ gake ah mawɔ dɔ o ɖe. And most people are in that spot. Eye ame geɖewoa wole nɔnɔme ma me. 믿음을 가졌을 But when you have the faith that it's going to work, Gake ne xɔse su asiwò be ele dɔ wɔ gea. 속에 역사를 해요. right then God works inside of us. Eye enumakea gama mea Mawua awɔ dɔ le mía me. Eye zi geɖea míewɔ dɔléle geɖe le mía me. Eye zi geɖe me mekpɔ kuxi geɖewo. When you have that precise faith, Gake ne xɔse vavã ma su asiwòa, God lives and works. Mawua anɔ agbe eye wòawɔ dɔ. 속죄 제사에 관한 이야기를 지금 하고 있는데 And today, everyone, we're now talking about the sin offering. Eye egbea mi nu ƒom tso nu vɔ̃ vɔsa ŋuti. In Leviticus, Eye le Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia mea, Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta wuiadea, Leviticus 16, verse 11. Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta wuiade kpukpui wuiɖekɛlia. 때 자기와 근속에 속죄하고 자기 그 속죄의 수송아지를 잡고 And Aaron shall bring the Eye megbe Aron nahe eƒe nu vɔ̃ vɔsa nyitsu la vɛ eye wòalé avu na eya ŋutɔ kple eya ƒe ƒe eye wòawɔ eƒe eya ŋutɔ ƒe vɔs nu vɔ̃ ŋu nyitsu la eye nu ka wògagblɔ? 치하여 여호와 단 앞에 씌운 피운 수, 수, 불을 그 채워 두 손을 곱게 간 향기로운 향을 쳐 장 안에 들어가서 And he shall take Eye wòatsɔ sonu aɖe dzoka xɔxɔ le dzo- vɔsamlekpui la dzi le Yehowa ƒe ŋkume eye wòaku dzudzɔnudonu si wotsɔ ati ʋeʋẽ atike ʋeʋẽ wɔe eye wòatoe memee asiʋlo eve ava xɔmetsovɔ la godoo. 속죄소를 덮어라. And it says, and he shall put the incense upon the fire before the Lord, that the cloud of Eye wògblɔ be eye wòakɔ dzudzɔnu la do dzi ɖe Yehowa ƒe ŋkume eye ne dzudzɔnu la ƒe dzudzɔ la na nɔtsionu la si le vɔs nubablaɖaka la dzi la ekema maku o. 께 넣고 So put in the two tablets of stone, the Ten Commandments, inside of the ark. Ta be woatsɔ ekpe woame eve ese woawo velia ese woawo akɔ de aɖaka la me akɔ nutsyɔnu atu nu enua. And let the cloud of the incense may cover the mercy seat. Eye ekema azɔ dzudzɔdonu aɖe la nayi ɖe dzi le Yehowa ƒe ŋkume. Let us read verse 14. Mina míaxlẽ kpukpui wuienelia. 피를 취하여 손가락으로 속죄소 동편에 뿌리고 And he shall Wòatsɔ eƒe asibide ahlẽ nyitsu la ƒe ʋu ƒe ɖe ɖe nutsyɔnu la dzi eye 피를 속죄소 앞에 일곱 번 뿌릴 것이며 and before the mercy seat eye wòatsɔ eƒe asibide ahlẽ ʋu la ƒe ɖe ɖe nutsyɔnu la ŋgɔ zi adre. 피를 가지고 속죄소가 있는데 법궤가 있는 그 앞에 오기 전에 앞에 뿌리가 법궤까지 오기 전에 이미 피가 뿌려져 있어. And so there's the ark of the covenant, and they sprinkle the blood before the ark. So before you get to the ark, Eye esia ta vɔsamlekpui Mawu ƒe nubablaɖaka wokɔ ʋu la hlẽ ɖe dzi. 또 백성을 위한 속죄제 Ta kpukpui wuiatɔ̃ la 장 안에 들어. míakpɔ kpukpui wuiatɔ̃lia ɖa. Eyome woawu dukɔ la ƒe ƒe ʋu eye woawu dukɔ la ƒe nuvɔ̃ gbɔtsu la ƒe atsɔ eƒe ʋu ava xɔmetsovɔ la godoo. 앞에 뿌릴지. and do with that blood as he did with the blood of the bullock, and sprinkle it eye upon the wòawɔ mercy seat eƒe and ʋu abe ale si before the wòwɔ mercy seat. enyitsu la ƒe ʋu ene eye wòahlẽe ɖe nutsyɔnu la dzi. For me to be good at the sermon, Ta nye la be mate ŋu gblɔ nya la nyuia, ele be madzra ɖokuinye ɖo. 들어가지고 you know, make a mercy seat, Ta ele be mawɔ nubablaɖaka la and then put the tablets of stone inside. eye míatsɔ esewoawo la atsɔ de me eye míatsɔ nutsyɔnu la tsyɔ nu enu Sprinkling the blood eye míatsɔ eʋu la kɔ hlẽ ɖe eŋgɔ kple emegbe. to make you really see it. Ele be maɖe esia afia wò Prepare that. be ne na akpɔe gake nye mete ŋu dzra esia ɖo esia mete ŋu wɔna nu siawo nyuie o. Please, please listen carefully to what I'm saying. Gake nɔviwo mi ɖo to nyuie ku ɖe nu yi ke gblɔm mele la ŋu. 버렸어. And so with that blood, they sprinkle it onto the mercy seat. Ta kple eʋu ma wotsɔ hlẽ ɖe ga vɔsamlekpui la dzi nu ka ta? Pastor Joseph committed sin. Ta sɔfo Yosefa ewɔ nu vɔ̃. For the judgment, Ta ɖe eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ la ta. 그러니까 죄를 판결하는 것은 율법이 하잖아요. because he committed sin, it is the law that judges his sin. Ta zi ale si wòwɔ nu vɔ̃ la, ese lae drɔ̃a ʋɔnu nu vɔ̃ la. Esia ta nu ese woawoa 네, Oh, based on this, you 거짓말했네. committed theft. ebe ewɔ efifi, 당해야 돼. You lied. You did ewɔ ekabatso, ewɔ eke ewɔ ekeme. 있으면 법이 나 있는데 When there is sin, there is the 죄를 law 지은 Ta ne enu vɔ̃ lia ekema ese hã li. to Bring out the sin, you have to bring out the law. Ta bena ɖe nu vɔ̃ la ɖe goa, ele be natsɔ se la vɛ. Why do they have the blood there? Gake nu ka tae wokɔ eʋu la hlẽ ɖe afi ma? Though you sinned, Togbɔ be ewɔ nu vɔ̃ hã la, do not bring out the law. mègatsɔ ese la vɛ o. Price of his sin 얘는 피를 흘렸다. Nu vɔ̃ la has been shed. eye wokɔ eʋu la hlẽ ɖe afi ma eye woklɔ wo katã ɖa. Do not bring out the law again. Azɔ mègaɖe esea dogoe va o. Testifies his sin is Azɔ eʋu la ɖee fia bena wotsɔ woƒe nu vɔ̃ ke wokɔ ŋuti o. In case you don't know it, Ta ne ɖewohĩ womenyae oa, they sprinkle the blood afi ka wotsɔ ʋu la hlẽ ɖo? on the eastward of the mercy seat. Wotsɔe hlẽ ɖe vɔsamlekpui la ƒe 이제 그 ŋgɔ. 아예 밀- 속죄에서 대학 이제 피를 뿌려놓고 You come from the east side, and even before you get to the mercy seat, there's blood sprinkled already. Eye ta ne yi ɖe dziehe gome hafi nava kura la wokɔ ʋu kɔ hlẽ ɖe afi ma xoxo eye Mawu ƒe amenuveve zikpui la wotsɔ ʋu hlẽ ɖe dzi xoxo. And the angels covering it with the wings, saying, Don't open this. Eye Mawu kerubi woame eve woake hlẽ ko le afi ma be megaʋu dzi o. Completely covered up Wotu nu enu so that it cannot be opened. be ame aɖeke nagaʋu dzi o. 속죄소 What God wants the most is that we do not open the mercy seat. Ta nu yi ke Mawu hiã vevie ɖe mí ta medi be míaʋu amenuveve zikpui la dzi o. Not look at the law. Le go bubu me hã la megakpɔ ese la dzi ɖa o. 하지 I 말아야지. shouldn't sin. I shouldn't Aa mele be mawɔ nu vɔ̃ aƒetɔ, mele be maka aʋatso, mele be mawɔ ame o, mele be mafifi o. Ema mewɔna dɔ o, mawɔ dɔ o. 죄를 안 지을 힘을 주지 않아. The law, it condemns us. It does not give us the power to not sin. Ta ese la ebua afɔ mí, menana mí ŋusẽ bena magawɔ nu vɔ̃ o. And when the Holy Spirit enters us, it gives us the power to overcome Eye sin. nene be Mawu ƒe gbɔgbɔ ge ɖe mía mea, ekema eya nana mí ŋusẽ be míaɖu nu vɔ̃ dzi. Ta ese ya la nu vɔ̃ mele ŋusẽ mele si o. Eye ese la amenuveve mele si o. Nothing but curse in the law. Ke boŋ ese la me afiƒode koe li. Sin and come before the law, Eye ne woƒe nu vɔ̃ va Mawu gbɔa, you have to be cursed. ekema ele be woaƒo fi ade o. 율법 가지고 우리 인간과 같이 지내고 싶지 않다. And that's why God did not want to dwell with man through the Eye ema law. tae Mawu medi be míanɔ anyi kple amegbetɔ to ese la me o. 수연이가 요즘 직장 다닌다고 그러더라고요. Che Suyun, she is working now. Ta fifia Chelsea yɔna ele dɔ wɔm, ele zɔzɔm, ele zɔzɔm. Precious sister. Eye nye nɔvinyɔnu aɖe ke xɔ asi ŋutɔ. And when I speak to her, she listens to it exactly so. Eye ne meƒo nu nɛ la, eɖoa to nu sia nu ke megblɔ nɛ. And she works at one of the brothers' company. Eye ele dɔ wɔm le mía nɔviŋutsu ɖeka ƒe dɔwɔƒe. And last time I was passing by Chana, and the brother asked me to visit his company. Eye gbe ɖeka mele me va yina nɔvia be mava srãe kpɔ eye meyia Chelsea yɔ le dɔ wɔm le afi ma. So precious. Eye nye ame ke xɔ asi ŋutɔ. 귀한 게 뭐냐? The very precious thing about Suyun is Ta nu yi ke xɔ asi le Suyɔn ŋue nye bena the doctor said, you're going to be like this and then you're going to die. dɔkita gblɔ nɛ be ale nanɔ eye madi aku. Pastor Park said, no, you're going to come alive. Ke sɔfoɔ sɔ ƒe agbe awo atsi agbe akpɔ dɔyɔ. Eye nɔnɔme ɖeka nu ko. I will never lie. Biblia la mekana aʋatso o. 나를 이 병이 고치고 믿기만 하면 If you just believe that Jesus is going to heal you, 그 다음에 Eye ne xɔe se be Kristo ayɔ dɔ woa, then it's not your problem, it's Jesus' problem. ekema woƒe kuxia tso gama me va nye Kristo ƒe kuxi. But he had I had forgotten 4개월 about 지난 her. 뒤에 But 4 months later, Eye le ɣletiwo to megblɔ nya vɔ me ŋlɔ be ake ɣleti ene megbea eŋlɔ agbalẽ ɖo ɖem. 수연이 아버지 Eye ɣleti bubu ɖeka megbe hã Suyun's mom, dad, Sion eya dada fofoa by the hand, eye wova srãm kpɔ. walked around the office. I was so Eye ke melé eƒe asi nye kple mi zɔ le nye ƒe ɔfisi va ya enye nu ke nya kpɔ nam. thankful. Eye meda akpe geɖe ɖe ema ta. Nɔviwo Mawua 율법을 Telling us, do not look at the law. ele gbɔgblɔ nam be azɔ la mi megakpɔ ese la dzi ɖa o. Will the law, it will not do. Eye kple ese la mawɔ dɔ kura o. Chapter 8, verse 그러므로 1. 이제 Eye Romatɔwo ta nyi kpukpui gbãtɔa. There is therefore now no. Eya ta azɔ fɔbubu aɖeke meli na ame siwo le Kristo Yesu me la o. Now the amazing thing 그리스도 is, Ta azɔ nu yi ke nye nukuwo nye bena 예수의 법이 죄와 사망의 법에서 해방하였습니다. for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free. elabena gbɔgbɔ si nye agbe si le Kristo Yesu me la ƒe se la xɔm tso nu vɔ̃ kple ku ƒe se la si. God does not want us to be tied down to the law. Eye Mawu medi be se la nagabla mi ɖe anyi o. Just because you're not tied down does not mean you go break it. Eye ne womebla wò ɖe anyi o mefia be ewɔ ada le dzi o. 내 마음에 들어오면 When the law of the Spirit, when the heart of Jesus enters your heart, Ke boŋ ne be gbɔgbɔ ƒe se la yi ke nye Kristo ƒe se la le woƒe dzimea when the Holy Spirit of Jesus comes upon your heart, eye ne Kristo ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe va ge ɖe woƒe dzimea it gets rid of the heart of you wanting to sin. eye ekema edzi ke le me wobedi be awɔ ne awɔ nu vɔ̃ hã aɖe dzimawo ɖa To live the bright and blessed eye life. wòana be nanɔ agbe yi ke me kɔ eme dza Faith that Jesus will heal eye you. xɔse nenɔ asi be ne Kristoa ada agba le ŋu o. 율법을 주었을 때는 And so until now, when the law was given, Ta va se ɖe fifia game ko tso se la na 깨닫게 하기 위해서 it Egblɔ be nuka elabena ese la mee nu vɔ̃ ƒe sidzedze dzɔ tso. Eye azɔ ne va de dzesi be nye nu vɔ̃ la ekema mɔnu aɖeke mele be nagate ŋu awɔ ɖe ese la dzi o. Ke boŋ azɔ medze si nuka nuka mawɔ. Eye ne míexɔ Mawu ƒe nya de nya la míaƒe Mawu ƒe nya de míaƒe dzime to xɔse mea, eye ne be Kristo ƒe gbɔgbɔ ge ɖe woƒe dzimea, ekema tso gama me adze dɔ wɔm akplɔ wò. Elabena matsɔ woƒe nye ƒe sewo de woƒe dziwo me, eye woƒe susu me hã maŋlɔ wo ɖo. Eye nye le nye ƒe akpadze meda akpe geɖe na Kristo ƒe nyawo. Azɔ Mawu le gbɔgblɔm na mí be megado ka kple ese la azɔ o. Eye meganɔ nya ya ɖem, anɔ nya ya ɖem, alɔme ɖem kple ese la o. Elabena se la me nuvɔ̃ ƒe dzo, se la me nuvɔ̃ dzɔ tso. Azɔ mí le ame kɔkɔe, mí ame dzɔdzɔe, xɔ sea dzi se. Eye abɔ awɔ bɔbɔ ɖokui be o menye nuvɔ̃wɔla, ema nye susu manɔ ŋunya. Togbɔ be nye nu, ame yi ke bɔbɔ ɖokuiwò ɖe dzi hã la, eye ekema tsɔ woƒe susu ƒu gbe nàxɔ Mawu ƒe nya dzi ase. Ta Mawua etsɔ míaƒe nuvɔ̃wo ke mí, eye etsɔ wo katã ke mí to Kristo ƒe ʋu la dzi le atitsoga la dzi. Eye naneke meli ko le míagawɔ kple se la azɔ akpɔ o. Eye eva wɔe ale gbegbe be gbɔgbɔ ƒe agbe ƒe se yi ke le Kristo Yesu me ne wòakplɔ mí azɔ. Eye esia ta azɔ gbɔgbɔ si nye agbe si le Kristo Yesu me la ƒe se la xɔm tso nu vɔ̃ kple ku ƒe se la si. Eye gbɔgbɔ si nye agbe si le Kristo Yesu mea, eya le nu ƒo tso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe se la ŋuti. Eye nu vɔ̃ kple ku ƒe se la eya nye ese woawo. Eye ta ɖee matɔ dze nu vɔ̃ ɖe sia ɖe ke melɔ̃a, ale ya amewo gblɔna nye si. Eye le sea tea ewɔ nu vɔ̃ xoxo geɖe va yi. Gake azɔ ne va ge ɖe gbɔgbɔ ƒe agbe ƒe gbɔgbɔ yi ke le Kristo me la, eye ekema Kristo ƒe dzia ava ɖu woƒe dzi dzi. Ekema eva te ɖa, te ɖa xa, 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 xa tso nu vɔ̃ gbɔ. Elabena Mawu yɔ wò eye wòkplɔ wò tso gbɔgbɔ ƒe se la me. Eva de dzesi Kristo ƒe dzi, va de dzesi nu geɖe. Eye va de dzesi be Kristoa ele dɔ wɔm le woƒe agbe me. Ta azɔ nu yi ke le vevie ɖe nye bena, Eye nu yi ke Mawu lé fui wue nye be ne se la, míaganɔ se la te ko. Ame kae hiã se la? Eye ame siwo gbɔgbɔ gbɔgbɔ ƒe se la yi ke mele wo si o, woawoe hiã se woawo. Gake ne míawo ne Mawu ƒe Kristo ƒe gbɔgbɔ ƒe se la le mía mea, Ekema gbɔgbɔ kɔkɔe la eklẽ na míaƒe agbe me eye wòkplɔ mí eye wòna be míenye ame kɔkɔewo eye wònɔ esia wònye nuku ŋutɔ. Ta azɔ la mègakpɔ ese ewoawo la dzi zɔ o. Xɔ Kristo ƒe ŋugbedodo la dzi se. Gake dzɔgbevɔ̃etɔea, Eye nutunua wotsyɔ nu la dzi be ame ɖeke negakpɔe o. Gake ne wotsyɔ nu dzia, ekema esea magawɔ dɔ. Mívo tso nu vɔ̃ me. Ta míawo míekpɔ nu vɔ̃ tsɔtsɔ ke to Kristo ƒe ʋu la mea? Míawo nye ame siwo gbɔgbɔ kɔkɔe le mía kplɔm be míanɔ anyi le yayra kple dzidzɔ ƒe agbe me. Gake ame geɖewoa nublanuitɔe la, wogale se la te ko. Aa, nye mewɔ ɖe dzidzɔgbe la dzi o. Ao, mewɔ ame kaba tso. Ta ame yi ke na míevo tso nu mawo mea, eye menye be ne manye blibo o, mawɔ blibo o. Gake ne exɔ nyateƒe ma de eme to xɔse mea, eye xɔse ma eya nye Kristo ƒe dzi. Eye ne Kristo ƒe dzi ge ɖe woƒe dzi mea, ekema woƒe agbea atrɔ. Eye woƒe ŋku yi ke kɔ xlẽna Biblia hã, eya hã va trɔna. Eye tso gama me dzi yina, togbɔ be nyemeɖi naneke o hã la, eye mekpɔe zi geɖe aleke Mawu le dɔ wɔm le agbe wɔm le dɔ le nye ƒe gbe me. Game ke nye ƒe dɔmeɖui le veyã, Kristo yɔ dɔm bliboe. Game ke nye ƒe dzi hã enɔ fu ɖem na ma. Ema hã la, eda gbe le wonye bliboe. Eye Mawu kpe ɖe ŋunye be mete ŋu nɔ agbe kple eh, lãmesẽ ŋutilã sia meda akpe geɖe. Ta nɔviwo, mina tso fidie míazɔ kple Mawu. Mina míazɔ kple Kristo. Kristoa ewɔ wò kɔkɔe. 쳐다보지 마라 그랬어. And telling you no longer to look at the law. Eye le gbɔgblɔ na wò tso fidie be mègakpɔ se la dzi ɖa o. Look, covered up the lid, do not open it. Eye tsyɔ nu edzi, megaʋu dzi o. Megakpɔ edzi ɖa o. 아래 가라. You are under the law of the Spirit Eye of life. fifia wòle agbe si nye eh, Kristo gbɔgbɔ ƒe agbe si nye Kristotɔ la me. That's the heart of Jesus. Eye ema nye Kristo ƒe dzi. 예수 마음이 내 마음이 일하시네. And when the heart of Jesus, the Holy Spirit works in you, 내가 너무 Eye ne Kristo ƒe dzi ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe ge ɖe mewò wɔ dɔ le mewòa. you become able to live the bright, beautiful, blessed. Eye ekema va nye ame yi ke bɔbɔetɔe atɔ anɔ agbe ke me dza yi ke nya kpɔ. Even though I'm nothing, Ame yi ke nye ame nye yi ke meɖi naneke oa. I was able to see so much how God was Eye mete ŋu kpɔe zi geɖe ale ke Mawu wɔ dɔ le menye. 있었고 And afterwards, I had a lot of hardships Eye ema megbe hã meto fukpekpe geɖewo me. went against me. Eye ame geɖewo hã wotsi tre ɖe ŋunye. 뭐 우리 기도 안 한다고 하는 사람도 있고 And baselessly, people called us cults. People said we don't. Eye susu manɔ ŋu ame geɖewo yɔ mi ŋkɔ vovovowo be amewo kura gblɔ be mi medona mi medona gbe ɖa o. Eye ɖo enya ko wɔm wonɔ le wo ɖokuiwo. Met with us. Eye ame ame ɖewo ame medo gome kpli mi kpɔ o. Ke wo wogblɔ nya manyenyawo ɖe mia ŋu. But it's not a problem because Gake ma katã menye kuxi o. God is continuously opening the doors before us. Elabena Mawu le dzi yim wole ʋu ʋu agbo geɖewo na mi. Eye eʋu agbo la na xexeme dukɔwo katã. Christian leaders all around the world are 얼마나 Eye hakplɔlawo geɖewo hã wole dɔ wɔm kpli mi. thankful I am Eye aleke meda akpe ɖe sia tae. Jesus. Ta nɔviwo mexɔ Kristo dzi se. Jesus wants to make us like the Lord, Kristoa edi be míawɔ mí abe eya Kristo ene. Ewɔ mí kɔkɔe. us holy as well. Eye ewɔ míawo ele kɔkɔe ewɔ míawo hã kɔkɔe. Mi le kɔkɔe. Eye ele ele dzɔdzɔe ne míawo hã mi le dzɔdzɔe. 더러웠어. We were dirty. Míawo nye amewo ke míenye amewo ke nye ame ƒoɖiwo, ame vɔ̃ɖiwo. Gake Kristo ƒe ʋu la ewɔ mí dzɔdzɔe. Now, the important thing Ta azɔ nu yi ke le vevie ɖe nye bena azɔa tso fifie na open up the law, megaʋu ese la dzi o. bring it out, Megaɖee ɖa o. close the lid, Tsɔ eƒe nutsyɔnua tu nu cover it with the cloud of the incense. eye kɔ nga ami atike ƒeƒe la kɔ tsyɔ nu dzi eye nàhlẽ ʋu la ɖe afi ma. Eye ne wɔ nu vɔ̃a Okay, let's bring out the law for your judgment. ekema mitsɔ se la vɛ míakɔ drɔ̃ ʋɔnu o. The Bible says, Biblia gblɔ be For I will forgive their iniquity, elabena nyee atsɔ woƒe vodadawo ake wo remember their sin no more. eye nyemagaɖo ŋku woƒe nu vɔ̃ akpɔ o. That is the new covenant. Emae nye nubabla yeye la. Covenant. Emae nye nubabla yeye la. I will forgive their iniquity. Eye enyee atsɔ woƒe vodadawo ake wo. 우리가 잘하고 죄를 안 짓고 잘해야 하는데 So a long time ago, we had to not sin. We had to do. Ta ɣeyiɣi didi aɖe va míawo nye ame siwo le be mele míawo nu vɔ̃ mele míawo ke o. We're not awarded by what we do well. Gake nu yi ke mi wɔ nyuia wome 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 womenana nunana mi ku ɖe ŋu o. Ke azɔ Mawua eya wɔe nyui. 사는 게 아니고 Our sins are not forgiven based on us. Ta míaƒe nu vɔ̃ metsɔ ke mi ku ɖe mía ŋutɔ ɖokui ŋu o ao. 다시 Ke ebe a enye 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 atsɔ woƒe vodadawo ake wo nyemagaɖo ŋku woƒe nu vɔ̃ dzi o. Not forgiven by you doing this and that. Ta woƒe nu vɔ̃ metsɔ ke wo to woƒe nu wɔna ɖeke me o ao. God forgave us. Mawu etsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mi. Nu ka aleke o edɔ Kristo ɖa eye wòwɔe be woklẽ ɖe atitsoga ŋu Carried all of our sins. eye wòde ta míaƒe nu vɔ̃wo katã te Blood carried all of our 이제 율법은 eye wòtsɔ eƒe míaƒe nu vɔ̃wo katã megahiã se la o. 다 Close it up. 다시 Mitu nu enu Don't ever show up again. megaɖee ɖa kpɔ o. 나타나지만 Even though you sinned. Togbɔ be ewɔ nu vɔ̃ hã la 이렇게 위에 뿌리 속죄소에 뿌리 The blood is sprinkled onto the mercy seat. ta eʋu la wohlẽ ɖe vɔsa ɛɛ wohlẽ ɖe aɖaka la dzi ta azɔ Mawu le kpli mi afi ma ye wòado go mi le Where the lid is closed up. eye afi yi ke wotu nu enu le Not with the law opened ke up. boŋ menye be woʋu ɖe ese la dzi o Close it up and ke believe. boŋ tu nu enu eye nàxɔ se amen. That's why God says in the word, Ema ma ema Mawu gblɔ le eƒe nya me I will forgive their iniquity. bena matsɔ woƒe vodadawo ake wo Remember their sins, eye nyemagaɖo ŋku woƒe nu vɔ̃ akpɔ o. saith the Lord. Yehowa ye gblɔe. 예레미야 31장 34절까지 말한 새 언약 And this is the new covenant God is talking about in Jeremiah. Eye esia nye nubabla yeye ke Mawu le gbɔgblɔm ku ɖe Yeremia ƒe agbalẽ ta 31 kple 34 me. Was the law. Eye nubabla gbãtɔa nye ese la. You're blessed. Ne ewɔ ɖe dzia woayra o. If you do not, you are Ke ne mete ŋu wɔ ɖe dzi o woaƒo fi ade o. And all of us did not Eye míawo katã mía dometɔ ɖeke mewɔ ɖe dzi o. Ame aɖeke mewɔ ɖe sia dzi o. 없기 때문에 With that law, we could not get 한 saved. 세 Ta kple ese ma mímate ŋu akpɔ ɖeɖe o. God made a new law. Esia ta Mawu wɔ ese yeye. Leviticus Eye le Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia mea, so Eye eɖe fia mi kɔtɛe be le esea eta mina woa atsyɔ nu nu kple eʋu. Eye kerubi woame evea wotsyɔ nu enu be womegaʋu edzi o. Megaʋu aɖaka sia dzi kpɔ o. Eye nyemedi be magazɔ kpli mi to ese la me o. Mewɔ se yeye. Ema nye gbɔgbɔ ƒe agbe si le Kristo Yesu me la. Enye Kristo ƒe dzi. Ne Kristo ƒe dzi va ge ɖe woƒe dzi me, ekema woava da akpe geɖe. Ekema woanɔ agbe na Aƒetɔ la. Eye woanɔ anyi kple nyanyui la, menye na wò Kristo, menye na ese la o, ke boŋ na Kristo. Eye agblɔ nyanyui la gbe sia gbe. Eye nenye be mexlẽ Biblia la, enye nu yi ke wɔ nuku ŋutɔ. Eye gbe sia gbe mexlẽna Biblia la, eye megblɔ nya nyanyui la. Ta tso 1976 mea, meɖo mission school anyi. Eye megblɔna mawunya na mission school viwo gbe sia gbe. Eye megblɔna mawunya kwasiɖa gbe. Eye megblɔna nya la. Eye megblɔ nya la zi geɖe. Eye amewo se nya la. Eye sɔfo geɖewo hã va kpɔ gbugbɔgadzi. Eye azɔ va le ɖeka wɔm kpli mi. Esia nye nu yi ke woxɔ asi ŋutɔ. Enyea be mavo tso nu vɔ̃ mea. Eye nye mekpɔ ame mevo tso nu vɔ̃ me ta me ame geɖewo hã kplɔm be woavo tso woƒe nu vɔ̃wo me. Eye mekpɔ ma le nye ƒe dzi me be woava nye Mawu dɔla yi ke ƒo asiwo ke Mawu azã. Míeɖo theology school hã anyi. Ta be woasrɔ̃ nunya aɖe koa. Eye mina míadze egɔme kple aleke Kristo ƒe ʋu la eklɔ míaƒe nu vɔ̃wo ɖa, eye aleke míanɔ anyi le xɔse me, eye aleke Gbɔgbɔ Kɔkɔe awɔ dɔ le mía me, eye aleke míazɔ kple Aƒetɔ lae. Eye ne èsrɔ̃ nu siawo katã, eye ekema gbɔgbɔmegbegbenɔnɔa meganye wòe awɔe o, ke Mawue awɔe. Eye le fiẽ ma mea, mewɔ nuɖuɖu gã, meɖu nu le hotel gã me. Eye ke meva yi mlɔ anyi, mefɔ ŋdi kanya. Nye ƒe dɔléle, adɔgboa ƒe dɔlélewo katã ehaya le gaƒoƒo 12 me tututu. Nuwo katã mewɔ koe nye be maxɔ ase. Mexɔ Mawu ƒe ŋugbedodo la dzi se. Ta azɔ hã ne èxɔ Kristo ƒe dzi la de me, ekema Kristoa awɔ dɔ le mewò. Eye ne Kristo ƒe dzi kple woƒe dzi va wɔ ɖeka, eye ekema yeyetɔe wòava nye ame yi ke xɔ nya la dzi ase. Eye azɔ hã mègana ese la nagabla wò ɖe anyi azɔ o. Elabena gbɔgbɔ ƒe agbe si le Kristo Yesu me ƒe se la ena be mevo tso nu vɔ̃ kple ku ƒe se la si. Azɔ ese la manɔmee hã la, eye Kristo ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea yi ke nye ese ma ena be míede ɖe axa tso vɔ̃ɖivɔ̃ɖi gbɔ eye mílé fu nu vɔ̃. Eye edzi ma anɔ míaƒe dzi ƒe goglo me. Eye va yia dzodzro le me bena fifi eye dzodzro gbɔgbɔ le me o. Eye mele mawɔ ahasi o, mele ma fifi o, mele be mele be mawɔ esi edze agbagba be yeazi ɖokuiwò dzi. Gake game ke Kristo ƒe dzi va ge ɖe woƒe dzi mea, eye wòna wòna wò edzi be nàɖe ɖa tso nu vɔ̃ gbɔa, eye na be na natse ka ayɔ fũ kple Kristo ƒe dzi. Nyɔnu ke le ahasi wɔ mea. Eye zi gbãtɔ la, wotsɔ gbɔgbɔ ƒe agbe ƒe agbe ƒe se yi ke le Kristo me la, wotsɔ drɔ̃ ʋɔnui. Nyɔnu sia wɔ ahasi eye le Mose ƒe se la nu ele be woaƒu kpee. Eye gake Kristo gblɔ na bena, nyea nyemebu fɔ wò o. Nu ma nyɔnua nu kae wòwɔ? Etrɔ yi ɖe aƒe me kple edzika akple akpedadzi gã aɖe. Ah, nye nye ame yi wòle be woaƒu kpem hafi, gake Kristoa eɖem. Eye Kristoa eŋlɔ nu ɖe anyigba. Elabena game ke Mawu ŋlɔ ese la, eya hã ŋlɔe kple eƒe asibide. Eye nubabla yeye hã, nubabla yeye hã, Kristo hã ŋlɔe kple eƒe asibide zi eve. Eye le nubabla yeye la, magblɔ be nyemagaɖo ŋku woƒe nu vɔ̃wo akpɔ o. Matsɔ woƒe vodadawo ake wo eye nyemagaɖo ŋku woƒe nu vɔ̃wo akpɔ o. Eye Kristoa eku ɖe eƒe nu vɔ̃wo ta eye wotsɔ eƒe nu vɔ̃ katã kee. Eye nyɔnu sia eyi ɖe aƒeme eye eda akpe geɖe ɖe eta. Amewɔhasi kple dzodzro ƒe dzi nye nye ame yi ke le be woaƒo kpem maku hafi. Gake Kristoa eku ɖe nye teƒe eye kple kpe mawo ale be nye ƒe ta nagba hafi, nye ƒe ŋutilã nagba hafi eye nye ƒe ŋkume katã nakaka hafi ele be ma eŋu naɖo le ŋunye maku. Gake Kristoa elɔ̃m eye wòɖem. Eye eƒe dzia yɔ fũu kple akpedadzi. Eye ne woƒe dzi yɔ fũu kple Kristo ƒe dzia, eye ekema dzodzro ƒe dzi megahiã o. 마음이 들어올 자리가 Eye ekema dzia emɔnu aɖeke mele gana na dzodzro a- kple nu ƒoɖi mawo katã o. Eye ekema eva yɔ fũu kple kɔkɔenyenye. Eye ale esia nye akpedadzi ma. Nyemate ŋu agblɔ wo katã le nya me o. Mele be mawɔ asi o. Mele be mafi fi o. Mele be makaba tso o. Ema mele dɔ ge o. Ne Kristo ge ɖe woƒe dzi mea, ŋutifafa ava eye dzidzɔ gã aɖe ava. Eye kuxiwo katã yi ke le mía me katã va trɔ zu Kristo tɔ. Fifia nye ƒe taɖa fu. Fifia metsi. Eye mekpɔ gbɔgadzi 1962. Eye ne October next year va, eye ekema anye eƒe blaade sɔŋ yi ke mekpɔ gbɔgadzi. Eye ema anye 60th birthday yi ke mekpɔ gbɔgadzi le Kristo me. Ne mebu tame tso sia ŋua, meda akpe geɖe. Eye eƒe blaade sɔŋ va yia, to ame yi ke nye ame ƒoɖi abe nye enea, eye menye nuvɔ̃wɔla ƒoɖi vavã, gake ekɔ ŋutinye, eklɔm. 내 마음에서 마음이 일어나서 Eye nu manyagblɔ geɖewo yi ke Aƒetɔ la gblɔ la, ewɔa ewɔ le nye ƒe agbe me. Eye eyi ke mekpɔ nuvɔ̃tsɔtsɔke vɔ megbea mexlẽ Biblia la, ee, nu ewɔ nuku ŋutɔ. Gɔmedzedzea me kple miena Biblia la do le nye ƒe asi me o. Eye ne gbe ɖeko mele tsi lem ko. Eye ne me ne me ne me mlɔ anyi melé Biblia la gasiagame melé Biblia ɖe asi ewɔ enye nuku ŋutɔ. Ɖeko dze ko abe etsɔe va yi ene. Abe ƒe blaade sɔŋ va yi xoxo. Enye yi ke nye ame yi ke wɔna nu vɔ̃ koe wɔna nu vɔ̃a to gake to Kristo me la, mete ŋu gblɔ nya nyui la. Eye ame geɖewo hã wokpɔ tɔtrɔ. Eye ame geɖewo hã wokpɔ kɔkɔenyenye. Eye ame geɖewo te ŋu trɔ kple Aƒetɔ la yɔa yɔdɔ zã meda akpe geɖe. Eye menya ƒe nenie gale ŋgɔ nam manɔ anyi ya o. Gake to Aƒetɔ la ƒe kpɔkplɔ me, ee, ame geɖewoa, ee, ame geɖewo meganye nuvɔ̃wɔla o. Eye Aƒetɔ la ƒe atitsoga la meda ƒu o. Eye etsɔ míaƒe nuvɔ̃ katã ke mí vavã. Nyateƒe ma. Eye me mekpɔ be makake le afi sia afi. Meda akpe be mete ŋu le esia wɔm. Ta nɔviwo mí katã tso míaƒe susuwo ƒu gbe eye nàxɔ nya la dzi se. 이런 마음 안에 자리를 잡으면 Eye ne nya ma va ƒa ɖe woƒe dzi mea, tso gama me yina Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea akplɔ wò ekema wòaklẽ eye le woƒe dzi me. 한 받기 전에 Eye hafi makpɔ nuvɔ̃tsɔtsɔ kea, 어둡고 절망했어요. eye gbe sia gbe la menye ame ke ge ɖe nuxaxa kple fukpekpe kple nuvɔ̃ me viviti me. Eye gake ekeme va vo tso nuvɔ̃ me la, Aƒetɔ la kplɔm. Mexɔ se be adzɔ ɖe dziwò hã nenema. Mina mí katã míaxɔ Kristo ƒe dzi eye míava nye Kristo suetɔwo eye mía akplɔ xexea me yi ɖe keklẽ nyui aɖe me. 함께 도와가며 Eye sɔfo geɖewo le xexe blibo katã ma wole dɔ wɔm kpli mí le kpekpem ɖe mía ŋu eye be míakaka nyanyui la ɖe dukɔ blibo la katã me. Eye mexɔ se be Mawua ana wò ŋusẽ la be nawɔ dɔ ya. Meda akpe na Mawu kɔkɔe la. Tso fifia la, megaʋu aɖaka la dzi o. Megakpɔ ese la dzi ɖa o. Ẽ, ewɔ nu vɔ̃, esia ta nu vɔ̃ eʋu la le afi ɖo. Ta azɔ megaʋu nu aɖaka la dzi o. Megatsɔ ese la do go azɔ o. Azɔa nɔ tsi anyi le Mawu ƒe amenuveve ƒe se la me. Eye maŋlɔe ɖe woƒe dziwo me eye woƒe tame hã maŋlɔ wo ɖo. Eye woƒe nu vɔ̃wo kple woƒe vodadawo la, nyemagaɖo ŋkui akpɔ o. Eye le nya xɔasi mawo me la, eye mafɔ xexe ɖe megbe aɖeke manɔmea, míaɖe zɔ yi ɖe kɔkɔenyenye me. Míanɔ anyi le yayra gã aɖe me. Eye míage ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. Mado gbe ɖa ɖe tawò. Eye meda akpe geɖe na Mawu yi ke na mɔkpɔkpɔ be megblɔ nya nyui sia. Míado gbe ɖa. Eye mía Mawu lɔlɔ̃ Fofo, míeda akpe na wò. Míewo nye ame siwo ɖe nu vɔ̃ ta be míatsrɔ̃ hafi. Eye gake Kristo eva xɔ míaƒe nu vɔ̃ katã teƒe eye wòyi ɖe atitsoga la dzi. Eye atitsoga la mele dzodzro o. Eye míexɔe se le afi ma be eɖe mí ɖa tso míaƒe nu vɔ̃ katã me. Eye nɔviwo katã yi ke le nya siawo sema, eye na be mí katã míaxɔ Kristo ƒe ʋu la dzi se. Eye na míxɔ se be míaxɔ nyawo katã dzi ase. Eye menye míatɔwo míaƒe dzime o, ke boŋ to Kristo ƒe dzi la me. Eye Kristo yi ke wɔ dɔ, gbɔgbɔ ke wɔ dɔ le Kristo Yesu me yi ke wodzi tso Maria ma, na be ema hã nawɔ dɔ le mía me. Eye be míawo hã míakpɔ ŋutifafa kple dzɔdzɔkpɔkpɔ yi ke xexea me mele esi o. Na be míaƒe agbe katã katã va nye Kristo suetɔ la va se ɖe ku me. Míeda akpe na wò le Aƒetɔ. Le Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Nɔviwo akpe na mi katã.